Հայ Աստղեր հաղորդաշարը կը պատրաստէ եւ կը ներկայացնէ հաղորդավարուհի Սթեյսի Աւետիքեան Արապեանը։ Հիւրերու դասաւորումը կը կատարէ Նելլի Աւետիքեանը։ Ռատիօ Սթարզը միշտ ձեր հետն է եւ Լոս Անճելըս, Քալիֆորնիայէն է։ Այո, Լոս Անճելըս, ուր շատ հայեր կը գտնուին։ Մենք կրնանք ըսել հայատրոփ նահանգը Քալիֆորնիա, ինչպէս նաեւ հայատրոփ շրջանը Լոս Անճելըսը։ Սիրելիներ, արդէն պահը հասած է, որպէսզի երգով մը բացակայիմ Արմենիի մեկնաբանութեամբ «Հայի քէֆ», եւ միշտ հային քէֆը չի պակսի, Աստուած աւելցնէ։ Ես պիտի բացակայիմ առանձին, ինչպէս միշտ, բայց անպայման վերադարձը կ'ըլլայ զոյգ հիւրիս հետը, եւ արդէն ինչպէս տեսաք իր սիրուն դէմքը, հետեւեցաք ծանուցումին, թէ այսօրուան հիւրն է լաւագոյն, դարձեալ պիտի կրկնեմ երկու անգամ լաւագոյն, լաւագոյն մտածելու կարողութեան մարզիչ Թալին Պէրպէրեանը։ Լսենք երգը, որպէսզի բացակայիմ, եւ վերադառնանք երկուքս։ Սպասեցէք մեզի, շուտով կը վերադառնանք։ Ճաներ հայեր, հայեր, ձեր քէֆը աւելնայ։ Այս հարցազրոյցէն էլ քէֆը շատ պիտի աւելնայ։ Թող փայլեն աչքերը քո մեր այսօրվա ուրախ տօնի առթիւ, անակնկալ նուէրների ներքո քո մաղթանքները թող լինեն անթիւ։ Պարում ենք անկասկած, չէ՞ որ կամաց-կամաց տրամադրությունն է մեր բարձրանում։ Հիմա քո սիրտը բաց, քո հիւրերի դիմաց, չէ՞ որ մեր կենացներն են քաղցրանում։ Մէկ ա հայի պէս հավէսով քեֆ անող չկայ, ով ինչ ուզում ա թող ասի։ Ամէն մի պահը վայելենք, քանի կեանքը կայ, քեֆը հայի չի պակասի։ Մէկ ա հայի պէս հավէսով քեֆ անող չկայ, ով ինչ ուզում ա թող ասի։ Ամէն մի պահը վայելենք, քանի կեանքը կայ, քեֆը հայի չի պակասի։ Պարում ենք անկասկած, չէ՞ որ կամաց-կամաց տրամադրությունն է մեր բարձրանում։ Հիմա քո սիրտը բաց, քո հիւրերի դիմաց, չէ՞ որ մեր կենացներն են քաղցրանում։ Մէկ ա հայի պէս հավէսով քեֆ անող չկայ, ով ինչ ուզում ա թող ասի։ Ամէն մի պահը վայելենք, քանի կեանքը կայ, քեֆը հայի չի պակասի։ Մէկ ա հայի պէս հավէսով քեֆ անող չկայ, ով ինչ ուզում ա թող ասի։ Ամէն մի պահը վայելենք, քանի կեանքը կայ, քեֆը հայի չի պակասի։ Ամէն, հայի քեֆը բնաւ չի պակասի, Արմենի մեկնաբանութեամբ «Հայի քեֆ» երգն է, որ ունկնդրեցինք։ Սիրելիներ, ես միշտ խոստումս կատարող եմ, ինչպէս ըսի, կը բացակայիմ, բայց կը վերադառնամ հիւրիս հետը։ Արդէն ձեր բոլորին ծանօթ է, որովհետեւ չորրորդ անգամը ըլլալով կը հիւրընկալեմ իրեն, արդէն առաջին անգամ երբ հիւրընկալեցի, իր ինքնութիւնը ձեզի հաղորդեցի, եւ արդէն Թալին Պէրպէրեանը դարձաւ ձեր բոլորին ծանօթ։ Կրկնութիւն չըլլայ ըսելով, նոյնը պիտի չկրկնեմ, արդէն ինք յայտնի է եւ շատ լաւ անուն ձգած է բոլորին մօտ։ Ինչպէս դուք նամակներ ուղարկեցիք, ուրախանալով թէ, օ, շատ լաւ է, ծանուցումը դիտեցինք, եւ Թալին Պէրպէրեանը դարձեալ հիւրդ է, որովհետեւ մենք օգուտը կը տեսնենք եւ տրամաբանական պատասխանները որ կու տայ։ Ուրեմն, շնորհակալութիւն ձեր բոլորին եւ շնորհակալութիւն Թալին Պէրպէրեանին, որ դարձեալ իմ հրաւէրս ընդունեց։ Բարի իրիկուն, Թալին։ Բարի իրիկուն։ Ինչպէ՞ս է տրամադրութիւնդ։ Շնորհակալութիւն քեզի, Սթեյսի, որ կրնաս կոր աս պրոգրամը յաջող ձեւով ներկայացնել եւ բոլորին ուրախացնել։ Մեծ սիրով, անշուշտ պարտականութիւնս է հայ ազգին ուրախացնել, տեղեկութիւններ փոխանցել, իւրաքանչիւր հիւրին շատ լաւ ձեւով ներկայացնել եւ ծանօթ դարձնել իր գործերով անշուշտ։ Ես շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ հրաւէրս ընդունելու համար։ Ամենայն սիրով։ Մենք միշտ կը խօսինք, թէ մեր տրամադրութիւնները բարձր է եւ միշտ մենք պէտք է այդ պոզիտիվ էներգիան ունենանք։ Նախքան մեր նիւթի շուրջ խօսիլը, այդ պոզիտիվ էներգիան երբ ունինք եւ կը տեսնենք, թէ նեգատիվ մարդիկներ կան մեր կեանքին մէջ, մենք կը փորձենք մեր էներգիան տարածել, բաժնել, կիսուիլ, բայց իրենք միշտ այդ ոճը ունին կամ մերժելը ունին։ Արդեօք այդ մէկը ի ծնէ է կամ բնաւորութիւն է կամ ինչո՞ւ միշտ կը մերժեն իրենք պոզիտիվ դառնալ, եթէ նեգատիվ մթնոլորտի մէջ են։ Հիմա շատ բնական է, որ նեգատիվ մթնոլորտը բոլորիս կը վնասէ։ Մեր մարմինին ալ կը վնասէ, մեր մտայնութեան ալ կը վնասէ, մեր մտածելակերպին, որոշումներուն, ամէն ինչի վրայ կ'ազդէ։ Բայց եթէ մենք կ'ուզենք մեր էներգին, պոզիտիվ էներգին տարածել, մենք պէտք է գիտնանք ինչպէս պահպանենք մեր էներգիին սահմանները, մեր պոզիտիվ էներգիին սահմանները, որ չի ձգենք, որ նեգատիվը մտնայ ներս։ Ինչպէս կ'ըսեն, աս առակը կայ, նաւը ատքան ծովու մէջը չընկղմիր, բայց եթէ ծակ մը ունենայ, որ ջուրը կ'ընդունի կոր, այն ատեն է, որ կը սկսի ընկղմիլ։ Ճիշդ նոյնն ալ պոզիտիվ էներգիի մասին է, որ եթէ դուն էներգիդ պահած ես պոզիտիվ, ուրիշը որ կը ծակէ իր, ըսենք թէ նաւակը, պոզիտիվ էներգին պիտի ընդունի, բայց դուն պէտք չէ որ քու էներգիի տեղ մը, ասանկ, crack մը կամ ճեղք մը ձգես, որ նեգատիվը մտնայ քու մէջդ։ Պարզապէս որովհետեւ նեգատիվը միշտ ալ տեղ չէ հասցուցած։ Այդպէս է։ Պոզիտիվն է։ Եւ մենք պէտք է միշտ փորձենք այդ նեգատիվ անձերէն հեռու մնալ, որպէսզի մեր տրամադրութիւնը բարձր մնայ եւ պոզիտիվ մնայ։ Եթէ տեսնենք թէ որ կ'ազդէ կոր մեր վրան, այո, հեռու մնանք։ Բայց եթէ տեսնենք թէ որ մենք իրենց կ'օգնենք կոր դէպի պոզիտիվ տանելու, ինչո՞ւ ոչ։ Փորձենք միշտ ջանքը ընենք, որպէսզի դարձնենք նեգատիվը պոզիտիվի։ Որովհետեւ իրենք ալ իրենց պատմութիւնը ունին, որ նեգատիվ եղած են։ Ըսել չէ, որ նեգատիվ անձիկ միշտ ալ գէշ մարդիկ են։ Ոչ, շատ, շատ, շատ լաւ մարդիկ կան, որ իրենք իրենց պատմութիւնը, հիմա քիչ մը վերջն ալ պիտի խօսինք ատոր մասին, պատմութիւնը շինած են, որ աս նեգատիվը իրենց կը պաշտպանէ կոր բանէ մը։ Այո։ Շատ հետաքրքրական է, եթէ կրնանք օր մը այսպէս խօսիլ աս նեգատիվ եւ պոզիտիվի մասին։ Նիւթ մը եւս կրնանք այսպէս մէջտեղ բերել, որովհետեւ, սիրելիներ, ես հարցուցի, եթէ Թալինը կը փափաքի անգամ մը եւս հիւրը ըլլալ իմ հաղորդաշարիս, իր պատասխանն էր՝ մեծ սիրով, ինչո՞ւ չէ, եւ կրնամ դարձեալ միանալ։ Ուրեմն մենք կրնանք ամէն 3 ամիս անգամ մեր սիրուն Թալինին հրաւիրել, որպէսզի տարբեր ձեւով մեզի լուսաբանէ, բացատրէ, հաղորդէ եւ լաւ գաղափարներ տայ։ Այդ մէկին ալ շնորհակալութիւն։ Ուրեմն, ծանուցումի ընթացքին ես արդէն տեղեակ պահած էի բոլորին, թէ ինչ նիւթերու շուրջ պիտի խօսինք, ինչու փոփոխութիւնը դժուար կը թուի եւ ինչպէս այն դիւրացնել, ինչու կ'ընկղմինք կամ աւելի կը մխրճուինք փոփոխութեան մէջ, ինչպէս մեր ինքնութիւնը կը ձեւաւորէ մեր սովորութիւնները։ Այս թեմաներու շուրջ է, որ պիտի խօսինք այսօր, ունինք 1 ժամ, այդ 1 ժամուայ ընթացքին, ինչպէս ըսի, խաղեր ալ ունինք։ Այս թեմաները, երեք հատը, որ այսօր ընտրած ենք միասին, Թալին, նախքան տեղեկութեամբ խօսիլը, ինչի՞ օգուտը ունի մեր կեանքին, փոխուելու, աւելի լաւը ըլլալու, ինչի՞ օգուտը ունի։ Մեր նպատակը միշտ ալ դէպի առջեւ երթալ է, դէպի փոփոխութիւն, դէպի լաւ փոփոխութիւն, ոչ դէպի գէշ փոփոխութիւն։ Աշխարհը միշտ կը փոխուի։ Բան մը չի կայ, որ կեցած է աշխարհի վրայ։ Ծաղիկները կը մեծնան, օդը միշտ կը փչէ, միշտ օքսիժենը կայ մեզի համար, որ մենք կրնանք օքսիժեն ունենալ։ Բան մը չի կայ աշխարհի վրայ, որ կեցած տեղն է։ Եթէ կենայ աշխարհը դառնալէն, արդէն մենք ինկած ենք։ Gravity չի կայ։ Շատ կը ներես, անգլերէն ըսի, բայց քաշողական ուժը չի մնար, եթէ աշխարհը կենայ։ Եւ երբ որ դուն կենաս, որովհետեւ աշխարհը կը քալէ, որ դուն ալ պէտք է միշտ փոփոխութեան մէջ ըլլաս։ Եւ դուն ընտրես, որ դէպի լաւ փոփոխութիւն ըլլայ անիկա եւ ոչ թէ դէպի քեզի վնասող փոփոխութիւն մը ըլլայ։ Եկանք նոյն խնդրին, որ պոզիտիվ, լաւ փոփոխութիւն ըլլայ։ Ուրեմն, սկսինք մէկ առաջին թեմայով, յարգելիներ։ Ինքը հակիրճ ձեւով բացատրեց, ինչ օգուտ ունի այս թեմաները, որ այսօր պիտի խօսինք երեք բաժնով։ Առաջին թեման է, սիրելիներս, ինչու փոփոխութիւնը դժուար կը թուի եւ ինչպէս այն դիւրացնել։ Լաւ, Թալին Պէրպէրեան, նախ գիտնանք, թէ ճիշդ է, որ մարդոց մեծ մասը կը դժուարանայ կարգապահութեան պակասի պատճառով։ Կ'ըսէ, մեր կարգապահութիւնը բաւարար չէ, ուրեմն դժուարութեան կ'երթայ։ Ճիշդ է այդ մէկը, ինչ որ կ'ըսուի եւ կը լսուի։ Ինքը մարդիկ դիւրին ձեւով իրենք իրենց վրայէն բեռը ուրիշին վրայ նետեն ըսելով, կամ ըսենք թէ դիսիպլինին վրայ նետեն ըսելով, կ'ըսեն, որ ես դիսիպլին չունիմ։ Բայց իրականութեան մէջ արդեօք ճի՞շդ է այդ ես դիսիպլին չունիմ ըսածնին։ Արդեօք ճի՞շդ է։ Ընդհակառակը, իրենք եթէ այդ պատմութիւնը կը պատմեն, որ իրենց ուղեղին մէջ է, որ ես դիսիպլին չունիմ, ըսել չէ, որ իրականութիւն է, եթէ սորված են այդ պատմութիւնը իրենք ժամանակի ընթացքին, կրնան, եթէ այդ դիսիպլին չունենալը իրեն վնաս կը հասցնէ կոր եւ կը զգայ կոր, որ ինքը փոխուելու պէտք ունի, կրնայ ժամանակի ընթացքին իր պատմութիւնը փոխել։ Բայց հիմա ես պատմութիւնը փոխել կ'ըսեմ, որ պիտի բացատրենք աւելի ասոր մասին, անշուշտ։ Այո։ Բայց բան մը, որ սորված եմ ես ասիկա, սովորութիւն ըրած եմ, բան մը, որ ես մինչեւ վերջ կ'ըսեմ, որ իմ անհատականութիւնս արդէն ասանկ է, ամէն ինչը ես կէս կը ձգեմ, ամէն ինչը չեմ շարունակեր։ Է լաւ, եթէ երբ որ դուն քեզի ասանկ կ'ըսես միշտ, կը կարծե՞ս, որ քու շարժուձեւերդ տարբեր արդիւնք պիտի տան, միշտ հետեւողական մէկը պիտի ըլլաս կամ միշտ դիսիպլինի անձ պիտի ըլլաս։ Անշուշտ ոչ, որովհետեւ ուղեղդ կը լսէ եւ կը հաւատայ ինչ որ դուն կ'ըսես։ Եւ անոր համեմատ շարժուձեւեր կ'առնէ։ Ուղեղը հոս շատ կարեւոր է, որովհետեւ ուղեղն է, որ հրահանգ կու տայ միշտ։ Անշուշտ, անշուշտ։ Ուշադրութիւն ընենք մեր ուղեղին։ Ինքը մեզի պիտի Ուշադրութիւն ընենք մեր ուղեղին առողջութեան, չէ՞։ Ճիշդ, ճիշդ։ Եւ եթէ կը յիշէք, ասկէց առաջ խօսեցանք մեր ուղեղի մէջի գործաւորներու մասին։ Ահա, շատ լաւ կը յիշեմ անուններով։ Եթէ չեն դիտած, կը յանձնարարեմ դիտեն հանդիսատեսները այդ բաժինն ալ, որովհետեւ շատ կարեւոր է հասկնալու, որ ինչու համար կ'ըսեմ, որ ես ասիկա։ Այո, եթէ կ'ուզէք, կրնաք, սիրելիներ, այցելել Սթեյսի Աւետիքեան Արապեան YouTube ալիքը եւ պրպտէք Թալին Պէրպէրեանի հարցազրոյցները, կան երեք հարցազրոյցներ, այսօր չորրորդն է, որ արդէն վաղը կը տեղադրուի YouTube-ի վրայ։ Լաւ, դժուարանալու մասին է։ Լաւ, ի՞նչ է պատճառը, ինչո՞ւ մարդիկ կը դժուարանան։ Ինչո՞ւ մարդիկ կը դժուարանան։ Առտու առանց մտածելու կ'ելլենք, ակռաներնիս կը վերցնենք եւ սովորութիւն ընողները, որ նախաճաշ պիտի ընեն, կ'ընեն, սովորութիւն ընողները, որ մարզանքի պիտի երթան, կ'երթան։ Սովորութիւն ընողները, որ սիկարեթ պիտի ծխեն, ուրիշ բան մը չեն տեսներ, սիկարեթ պիտի ծխեն։ Չէ՞։ Բայց սովորութիւն կ'ընեն։ Ես ծխող եմ կ'ըսեն եւ ես օրս սիկարեթով կը սկսիմ։ Օրինակ։ Արդեօք ատիկա քեզի օգուտ է։ Տեղ մը կը հասցնէ՞ կոր։ Եթէ դուն չես ուզեր կոր փոխել, մէկը քեզի չի կրնար համոզել, որ փոխես։ Այո։ Բայց եթէ դուն կը նեղանաս կոր ատ սիկարեթէն, ըլլայ հոտէն, ըլլայ վնաս հասցնելէն, ըլլայ թոքերիդ կամ հազիդ հասասիէ կ'ընէ կոր, այսինքն ալերժի կ'ընէ կոր եւ կամաց-կամաց բարդութիւնները պիտի շատնան սիկարեթ ծխողներուն, չէ՞։ Անպայման։ Լաւ, եթէ անպայման պէտք է տեղ մը հասնինք, որ ցաւինք, որ կրնանք փոխել, դժբախտաբար մարդկութիւնը այդ ձեւով կը հասկնայ։ Չի, precautions չ'առներ, որ կենայ։ Ուշադիր չ'ըլլար այդ մէկէն, բայց գրեթէ կ'ըսեն, թէ այն որ կը դժուարանայ, կամ մարդիկ որ կը դժուարանան, որովհետեւ իրենք կը գործեն հին հիմնուած ինքնութիւնը եւ իրենց սովորութիւնները պարզապէս հետեւիլ է այդ ինքնութեան։ Որքանո՞վ ճիշդ է այս մէկը։ Այո, որովհետեւ եթէ ես ըսեմ, որ ես արդէն ծխախոտ ծխող եմ, Եւ որեւէ մէկ բան մը, որ եթէ ես համոզուած եմ ասոր եւ իրական կը ծխեմ տարիներէ ի վեր եւ ուղեղս, այսինքն ինքը ինքնութիւն ըրած է, որ ես սիգարեթ ծխող եմ, ըսել է, որ ինծի համար շատ դժուար բան մըն է փոխուիլը։ Բայց ես այդ սիգարեթը ծնած օրէս չսկսայ ծխելու։ Այո։ Ես այդ սիգարեթը ժամանակի ընթացքին սորվեցայ, սովորութիւն ըրի։ Ուրեմն, կրնամ չի սորվիլ անիկա, ետ մոռնալ, բայց ի՞նչ ձեւով, որոշելով, որ ես պիտի այդ քայլը առնեմ։ Հիմա, ինչպէ՞ս պիտի ընեմ, եթէ պիտի հարցնենք, սխալ հարցում է։ Պիտի հարցնեմ, ուրեմն սխալ է։ Պիտի ընեմ։ Ահա։ Ինչպէ՞ս պիտի ընեմ, կը սկսին ամէն մարդ։ Պատմութիւնը ինչպէսէն չսկսիր, պատմութիւնը կը սկսի դուն ինչ կը հաւատաս քու ինքնութիւնդ է։ Ես, օրինակ, իրականութեան մէջ ես ծխախոտ ծխող չեմ։ Մէկը ինծի գայ ծխախոտ հրամցնէ, հիմա չի գայ արդէն, բայց ես կը յիշեմ պզտիկ էի, մեր տունը ամանի մէջը մի քանի տեսակ ծխախոտ կ'ըլլար, որ հրամցնէ։ Այո, եւ հրամցուցէք այդպէս ուրախութեամբ։ Այո, ամօթ է, ամօթ է։ Լաւ, ուրեմն եթէ ինծի հարցնէ մէկը ծխախոտ կ'ուզես, ես կ'ըսեմ իրեն՝ ծխախոտ ծխող չեմ, իմ ինքնութիւնս ծխախոտ ծխող չէ։ Ոչ թէ կը հարցնեմ ինչ տեսակ է, որ մէկ տեսակը ծխախոտն է, ատոր համեմատ որոշում կ'առնեմ, որ պիտի ծխեմ կամ ոչ։ Արդէն չեմ ալ հարցներ, քանի անի ինծի համար տարբեր բան մըն է, մէկ կողմ դրուած բան մըն է, ես այդ ինքնութիւնը չունիմ։ Ըսել չէ, որ ամէն ինչը լաւ է, որ ես այդ ինքնութիւնը չունիմ։ Օրինակի համար, կրնամ ըսել, որ ես emotional eater եմ։ Լաւ, զգացական վիճակիս մէջը ուտելիք կը փնտռեմ եւ կ'ուտեմ եւ ինծի կը հանգստացնէ։ Իրականութեան մէջ, օրինակ, սիգարեթ չի ծխելու ինքնութիւնը ունենալը շատ աղուոր բան մըն է, բայց emotional eater ըլլալս աղուոր բան մը չէ, որովհետեւ մարմինիս պիտի ազդէ, օրգաններուս պիտի ազդէ, եթէ շատ ուտեմ, եւ վստահ որ պիտի հիւանդանամ վերջավորութեան, այո, ինչպէս որ սիգարեթ ծխող։ Այո։ Բայց եթէ ես աս պատմութիւնը ես ինծի յօրինած եմ եւ կը հաւատամ կոր ասոր, պիտի սորվիմ ուրիշ պատմութիւն մը շինել ասոր տեղը, որ կրնամ ես ինծի օգտակար դառնալ։ Եւ մէկը չի կայ մեզի օգնող, մեզմէ զատ, մեր անձէն զատ։ So, ինչո՞ւ երկարենք պատմութիւնները եւ հաւատանք այդ պատմութիւններուն, aware չըլլանք, որ մենք ասիկա մեզի վնասող է, եւ չի կենանք ատկէ։ Այսինքն, ինքնութիւնը, որ կ'ունենանք կոր, որ ես emotional eater եմ, ասի պատմութիւնն եմ, որ ես յօրինած եմ։ Իրականութիւն է, ոչ թէ սուտ է, որովհետեւ ուղեղս կը հաւատայ ես ինչ որ կ'ըսեմ կոր։ Անշուշտ, այդ մէկը նորմալ է։ Փոխելը ինչու դժուար է ուղեղիս, որովհետեւ pattern-ի մը կը հետեւի կոր, սովորութեան մը կը հետեւի կոր, եւ եկուր այդ սովորութիւնը փոխէ։ Դժուար է իրեն համար տարբեր բաներ ընդունիլ։ Հոս է, դժուարութիւն ունին, որովհետեւ իրենք շատ լաւ գիտեն Թալին Պէրպէրեան, նամանաւանդ ըսենք, ծխողներու պարագային կամ այլ շատ ուտողներու համար, որ արդէն պէտք է ուշադիր ըլլան իրենց առողջութեան համար։ Իրենք շատ լաւ գիտեն, թէ փոփոխութիւնը պէտք է, բայց գործադրել իրենց համար ձեւով մը ոչ միայն դժուար, այլ անկարելի է։ Լաւ, ի՞նչ պէտք է ճիշդ ընեն ինքնաշխատութեամբ, որպէսզի իրենք յաղթահարեն այդ միտքին եւ իրենց անձը օգնեն, որպէսզի այդ փոփոխութիւնը գործադրեն իրենց կեանքի մէջ։ Ձեւ մը կա՞յ կամ ի՞նչպէս է։ Նախ, անձը կ'ուզէ կոր փոխուիլ։ Օ, հոս պէտք է նախ վստահ ըլլանք։ Եթէ անձը չուզեր կոր փոխուիլ, աշխարհի բոլոր ձեւերն ալ տանք, աշխարհի բոլոր strategy-ներն ալ գծենք, պիտի չի փոխուի, որովհետեւ ինքը իր story-ին կապուած է եւ կ'ըսէ կոր, որ ես ծխող եմ, ինծի չես կրնար կեցնել։ Բայց եթէ հաւատայ, որ ինքը այդ կարողութիւնը ունի ծխելը ձգելու եւ սկսի իրեն introduce ընել ուրիշ identity-ի մը, որ ես ծխող էի, բայց հիմա որոշած եմ իմ պատմութիւնս փոխել, state-ս փոխել, այսինքն իմ կեցուածքս աս նիւթին հանդէպ փոխել, նայուածքս փոխել աս նիւթին հանդէպ, կը սկսի ինքը 1001 option-ներ կը տեսնէ առջեւը։ Եւ եթէ կը յիշէք առաջին անգամ, որ հիւրընկալեցիր ինծի, խօսեցանք RAS-ին մասին, Reticular Activating System-ի մասին։ Ճիշդ է։ Մեր ուղեղը միշտ փաստերը կը գտնայ ինչ որ մենք կը հաւատանք։ Օրինակի համար, երբ որ ես ըսեմ, որ ես consistent-ի չեմ, ես կը սկսիմ diet-ը եւ ետ կը կենամ, օրինակ։ Ես կը սկսիմ diet-ը եւ ետ կը կենամ։ Ատքան ըսած եմ, որ իմ ուղեղս կը հաւատայ, որ ես անանկ մէկն եմ։ Եւ կը սկսիս դուն, չէ, ես որոշեցի, պիտի փոխեմ, այսօրվնէ, երկուշաբթի ալ չէ, այսօրվնէ ես սկսայ, ուշադիր պիտի ըլլամ ուտելիքներուս, օրինակի համար, չէ՞։ Այո, որ այդպես շատ կ'ըսեմ։ Մեկ օր, երկու օր, մեկ շաբաթ, երկու շաբաթ, երեք շաբաթ, ուղեղը կ'ըսէ, որ օքէյ, փոխեցիր, բայց դուն ատիկա չես, սխալ բան մը կայ, դեռ կը շարունակես կոր, կ'ըսէ։ Ինքնաբերաբար քեզի սաբոտաժ կ'ընէ, կը կեցնէ եւ քեզի կ'ըսէ, որ դուն ինքնութիւնդ արդէն չես շարունակեր, ի՞նչ կ'ըլլայ կոր քեզի, ինչո՞ւ համար կը շարունակես կոր։ Երբ որ արդէն դուն կը հաւատաս կոր աս պատմութեան, որ դուն քու identity-դ շարունակող տեսակը չէ, կը սկսիս խառնել ուտելիքներդ եւ ետ ոչ healthy lifestyle մը կամ ուտելիքներու շարան մը կ'ուտես։ Լաւ, աս պարագային ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, կրնամ բացատրել ուրիշ օրինակի մը։ Այո, հիմա, ըսենք թէ AC ունիմ ես տունը, օքէյ։ Ամառը երբ որ աշխատցնեմ, դրած եմ 20-ի վրայ, օրինակի համար։ Սենեակի sensor ունի, չէ՞։ Այո։ AC-ն թերմոստատ ունի։ Այո։ Երբ որ 20 degree centigrade կը հասնի, օքէյ, ինքը կը կենայ։ Այո, պիտի դադրի աշխատելէ։ Երբ որ 23, 24 ըլլայ, պիտի սկսի աշխատելու ներսի տաքութիւնը, չէ՞։ Աս թերմոստատը մեր ուղեղին մէջն է։ Երբ որ կը տեսնէ, որ ես կեցած եմ, կը շարունակեմ կոր աս diet-ը կամ աս healthy lifestyle-ը, ի՞նչ կ'ընէ, ինքնաբերաբար ուղեղս կը կենայ, կոճակը կը մարէ եւ կ'ըսէ, որ մեկ վայրկեան, աս սահմանէն դուրս ելար։ Որ շատ կ'ըլլայ։ Օքէյ։ Աս սահմանէն դուրս ելար, ուրեմն պէտք է ետ աշխատցնենք հին սիստեմը։ Լաւ, եթէ ես aware եմ ատոր, այդ սիստեմը պիտի ետ կամ պիտի իջեցնեմ թերմոստատի աստիճանը, օրինակ 16-ի եւ 30-ի, որ ես մաժել ունենամ երկար ժամանակի վրայ ընել։ Այո։ Ադի ընելու, անի ընելը բաւական awareness կ'ուզէ, հայերէն բառաջ։ Շատ լաւ օրինակ է, որովհետեւ բոլորնիս կան սխալներ, որ մեր կեանքին մէջ կը գործադրենք, բայց երբեմն կը դժուարանանք փոխելու։ Հոս պէտք է մենք մեր անձին ստիպենք, որպէսզի համոզմունքը փոխուի, երբ մենք համոզուած ենք, ըսենք թէ այբով, մոռնանք այբը, որովհետեւ լաւ չէ, անցնինք փենին, կամ քին, կամ քիմ, կամ տարբեր։ Այո։ Միշտ համոզմունքն է եթէ հոս։ Տառ առ տառ առնեմ, այսինքն, պզտիկ-պզտիկ փոփոխութիւններ առնեմ, շատ դիւրին է փոփոխութիւնը։ Այո։ Բայց մենք միշտ կ'ըսենք, ես բնաւ սիգարեթ պիտի չի ծխեմ, ես կեանքիս մէջը սխալ կերակուր պիտի չի ուտեմ։ Ասի չի հասկնար, իրար կ'անցնի ուղեղը եւ չի ձգեր որ շարունակես։ Վախնալիք է իրեն համար փոփոխութիւնը։ Մեր ուղեղը միշտ, նորէն ըսած եմ, survivor, մեզի միշտ արթուն, survivor վիճակի մէջ պահելու շինուած է եւ քեզի որ զգաստանաս, եթէ վտանգ մը կայ, արթուն ըլլաս։ Բայց ըսել չէ որ պիտի յանձնուինք ատոր, կայ այդ բաժինը, որ դուն կրնաս որոշել, որ իմ պատմութիւնս ասիկա էր, այո, ես emotional eater եմ, բայց հիմա որոշած եմ փոխուիլ։ Եւ եթէ կապենք այս փոփոխութիւնը մեզի շատ կարեւոր կամ զգացական նիւթի մը հետ կրցայ կապել, շատ աւելի զօրաւոր կ'ըլլայ իմ պատմութիւնս փոխել, իմ story-ս փոխել իս մէջը, որ կրնամ իմ ունեցած փոփոխութիւն, իմ ուզած փոփոխութեանս հասնիլ։ Օրինակի համար, ես չեմ ուզեր որ emotional eater ըլլալ, չէ՞։ Եւ ամէն ատեն որ զգացուիմ կամ նեղուիմ կամ ջղայնանամ, ես ինծի սառնարանին առջեւը կը գտնեմ, օրինակ։ Ցաւօք սրտի, այո։ Եւ չեմ անդրադառնար, ես հոն հասեր եմ, ինչպէս այդտեղ հասնելու համար ոտքի կեցեր եմ, քալեր եմ, խոհանոց հասեր եմ, սառնարանը բացեր եմ, մէկ անգամէն արդէն ասոնք ըրած եմ առանց մտածելու, որտեղ ուղեղս autopilot կ'ընէ կոր, գիտեմ որ հոն պիտի երթամ միշտ։ Բայց երբեմն մտածելով կ'ընենք, Թալին, օրինակ, ես երբ բարկանամ, անմիջապէս Տուրմը կը սիրեմ, պէտք է տուրմ, երբ տուրմը կ'ուտեմ, անմիջապէս կը հանդարտիմ։ Կարծես թէ տուրմը քեզի ամէն ինչը վերջացուց, հարցերը լուծեց, ամէն պրոբլեմները լուծեց։ Այո, եթէ ըսենք այսպէս, պզտիկ պատառ մըն ալ եթէ ուտեմ, այդքան ուրախ կը զգամ, հոգեկան ուրախութիւն կը պատճառէ։ Այդ մէկը ուղեղին հետ կապ ունի, վստահ։ Աս պատմութիւնը մենք մեր ուղեղին մէջը հաւատացուցեր ենք մենք մեզի, որ տուրմը մեզի կ'ուրախացնէ։ Չէ, տուրմէն զատ, ըսենք թէ, չեմ գիտեր, ստեպղինն ալ կ'ուրախացնէ, ուզենք թէ։ Ճիշդ է, վնասակար չէ, գոնէ վնասակար չէ։ Ճիշդ, ճիշդ։ Եթէ կ'ուզենք որ ասիկա փոխել, եթէ նոյնիսկ կ'ուզենք որ աս լման զգացական բաժինը մոռցնել, նորէն կրնանք մենք մեր story-ն, մեր ուղեղին մէջի belief-ը փոխել։ Այդ belief-ն է, որ մեզի կը ձգէ, այդ հաւատքն է, որ այդ պատմութեան հաւատալն է, որ մեզի կը ձգէ ընենք ինչ որ կ'ընենք, ինչպէս որ սովորական դարձուցած ենք։ Հաւատալը եւ նոյն ժամանակ, այո, հրամեցէք։ Եւ եթէ ես որոշած եմ փոխել, նախ պէտք է որ ինչպէս պիտի փոխեմ, ինչ երթամ։ Պէտք է որ ես ինծի ձեւը գտնեմ հաւատացնելու, ոչ թէ ես իմ վրաս խնդալու, եւ ամէնն ալ ճիշդ են, առաջուայ պատմութիւնն ալ ճիշդ է, որովհետեւ ես ինծի հաւատացուցած էի այդ պատմութիւնը, որ ես emotional eater եմ։ Այո։ Միւսն ալ ճիշդ է, որ ես emotional eater էի, այո, բայց հիմա որոշած եմ չըլլալ, եւ ես կարժեմ այդ անձը ըլլալ, որ որեւէ մէկ ատեն որ զգացուիմ, ասի ես կ'ըսեմ, որ կը որոշեմ, որ ոչ թէ ինծի սառնարան տանելու ճամբան է ասիկա, ոչ նստիլ մտածելու, որ ես ինչէն ջղայնացած եմ նախ կամ ինչէն նեղուած եմ, եւ ատոր ճարին նայիմ։ Եւ ճիշդ բուն ակին կ'երթանք, ուրտեղէն որ կը լուծենք, եւ ոչ թէ ուրիշ բանի մը կ'երթանք, կը փախինք, այդ պրոբլեմէն հեռու կը փախինք առանց լուծելու։ Կարծեմ թէ ուրիշ պրոբլեմ մը կը ստեղծենք։ Ամենալաւն է, Թալին, այդ ճամբան, որ սառնարան կը տանի, պէտք է գրենք վտանգաւոր է։ Եւ վտանգ մը կայ, ալ չենք մօտենար սառնարան։ Ձայներ փակցնենք, կարմիր, կարմիր ասանկ, կմախքի նշաններ։ Այս բոլորը փոփոխութեան եւ նոյն ժամանակ թարմացնելու հետ կարծեմ թէ պէտք է կապ ունենայ, որովհետեւ մեր անձը կամ մեր ինքնութիւնը աննկատելիօրէն կը կարգաւորէ մեր սովորութիւնները ու որոշումները նոյն ժամանակ առանց ճնշումի կամ ճնշելու։ Մարդիկ ինչպէ՞ս կարող են թարմացնել սովորութիւններուն պարզ փոփոխութիւնները։ Շատ կարեւոր է, որ հասկնանք, ինչպէս որ բացատրեցի, ուղեղը չընդունիր, կը սիրէ նոյնիսկ ցաւինք, բայց կարեւորը այդ բաժինը, որ մեզի կը ցաւցնէ, որ մեզի familiar բան մը ըլլայ, ծանօթ բան մը ըլլայ, որովհետեւ մեր ուղեղը աւելի հանգիստ կ'ըլլայ ծանօթ situation-ներու մէջ, քան թէ փոփոխութեան ենթարկուած situation-ի մը մէջ։ Լաւ, երբ որ ես այդ ծանօթը ինծի կը ցաւցնէ կոր, բայց ես վարժուած եմ, վնաս չունի կ'ըսեմ։ Պարզապէս օրինակ մը, մայրը տունին մէջը վարժուած է տալու, միշտ տալու, միշտ տալու, միշտ տալու, օրինակ կ'ըսեմ, որ մամաները վստահ որ որեւէ մէկը չի խնայեր իր զաւակիներուն կամ իր ընտանիքին օգնութիւն հասցնելը, բայց տեղ մը կու գայ, որ ըսենք թէ ինքը առողջական հարցեր ունի եւ պէտք է հանգիստ ընէ։ Նորմալ է։ Օրինակի համար։ Բայց առանց հաշիւի կու տայ։ Պէտք է ան ալ սորվի, որ իրականութեան մէջ պէտք է սորվի, որ ես ալ ինծի հոգ պէտք է տանի, որ իմ ընտանիքս ալ ուրախ ըլլայ ինծի առողջ տեսնելով։ Անշուշտ։ Ուրեմն, աղջիկը ապագային ինչ կը տեսնէ մամայէն, familiar է իրեն համար, որ տայ, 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 տայ։ Այո։ Լաւ, ի՞նչ կը սորվի կոր աղջիկը, միայն տալ կը սորվի կոր եւ իրեն հոգ տանիլ չի սորվիր կոր։ So, ի՞նչ կ'ըլլայ, այո, կը ցաւի կոր ատ տալով, կը յոգնի կոր ատ տալով, բայց դեռ ալ կու տայ, որովհետեւ ինքը անի պարզ տեսած է, տեսած է միշտ ատիկա իրեն familiar օրինակն է, ծանօթ օրինակն է, որովհետեւ տեսած է ինքը, որ ասի միշտ կը տրուի, կու տան, կու տան։ Վնաս չունի, իմ յոգնութիւնս կամ իմ ցաւս կարեւոր չէ։ Ոչ, կարեւոր է։ Շատ կարեւոր։ Ան ալ կարեւոր։ Դուն քեզի պիտի ուշադիր ըլլաս, որ կրնաս երկար ժամանակի վրայ տալ։ Ոչ թէ կու տայիր կոր ամէն ինչ եւ լման կ'են, այն ատեն իրեն ընտանիքն ալ ուրախ պիտի չըլլայ։ Վստահ։ Որովհետեւ կեցուց։ կամ նոյնիսկ կեցնելուն համար, չէ, իր մօրը անհանգիստ տեսնելուն համար։ Ասի է ըսածս, որ familiar, ծանօթ է իրեն համար ասիկա, նոյնիսկ կը յոգնի կոր, չէ, դեռ ալ այդ pattern-ը կը շարունակէ, դեռ ալ կու տայ։ Այո։ Առանց անդրադառնալու, որ մէկ վայրկեան կեցիր, ճիշդ է, ես կ'ուզեմ որ օգտակար դառնալ, լաւ, ես ինծի հոգ ալ պէտք է տանիմ, որ կրնամ երկար ժամանակի վրայ օգտակար դառնալ։ Եւ ոչ թէ կենայ։ Այսպիսի անձերը գրեթէ կը մեղադրեն տալին իրենց անձը։ Բոլորս միշտ ու միշտ կը մեղադրենք մեր անձը, որ կարգապահութեան բացակայութեան համար է այս բոլոր պատահածը։ Լաւ, ինչպէ՞ս կրնանք վազ անցնիլ գոնէ մեղադրելէ։ Պարզապէս արթուն պիտի ըլլանք, որ ինչ, որ մէկը, որ մէկ employee-ն, որ մէկ գործաւորն է, որ պաշտօնեան է, որ կը խօսի կոր մեր ուղեղին մէջը։ Ինչպէս որ ըսինք, blame ընող Ագապին է, կամ, չեմ գիտեր, զոհ Զոհրապն է, զոհ զգացող Զոհրապն է, եւ որ արթուն ըլլանք, գիտենք ուրտեղէն կու գայ կոր այդ ձայները, եւ որ գիտնամ ուրտեղէն կու գայ կոր, շատ դիւրին է կեցնել այդ ձայներուն։ Հիմա մեր յայտագրին վերջաւորութեան ալ ձեզի նորէն tip մը պիտի տամ, օրինակ մը կամ սիստեմ մը պիտի տամ, որ շատ դիւրին անդրադառնաք եւ կրնաք կեցնել։ Միայն կեցնելը չէ, միայն գիտնալը չէ, քայլ մըն ալ առնէք ատոր փոխարէն։ Անշուշտ, որպէսզի նոյն ժամանակ քայլ առնելով գործադրեն եւ արդիւնք մը տեսնեն լաւ։ Ճիշդ, որովհետեւ միայն գիտնալը բաւարար չէ։ Այո, գործադրելն է կարեւորը։ Կրնանք շատ բան գիտնալ։ Բան մը չի փոխեց, եթէ գիտցայ։ Այո, բայց եթէ գործի չանցայ, գործի անցայ, արդէն առաջին step-ն եմ փոփոխութեան։ Այո։ Քիչ առաջ որ, Թալին Պէրպէրեան, դուք ըսիք թէ ծխողը կամ շատ ուտողը, կարգ մը օրինակները տուիք, որ օրինակ, ըսենք, եթէ մէկու մը տրամադրութիւնը բարձր է, ես պատրաստ եմ չծխելու, ես պատրաստ եմ պտտելու, ես պատրաստ եմ վազ անցնելու, ես, ես, ես կը շատնան խոստումները, բայց առանց գործադրումի, եւ ես պատրաստ եմ անպայման աս փոփոխութիւնը պիտի կատարեմ, ետքը կ'ըսեն, դժուար է եւ ոչ մէկ բան կ'իրականանայ։ Լաւ, այս բոլորը դարձեալ ուղեղին հետ կապ ունի, ուղեղը պէտք է մարզեն կամ ինչպէս այս բոլորը ըսելով իրենք ետքը վազ անցնին եւ այլեւս կատարեն այդ փոփոխութիւնները։ Միայն խօսք չըլլայ, այսինքն խօսքով չէ, այո կ'ընեմ, այո կ'երթամ, այո կը դադրեցնեմ, այո, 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 ետքը ոչ մէկ բան կը գործադրուի։ Okay։ Մենք այս cycle-ը ունենք։ Ես, օրինակի համար, ծխող եմ, անհանգիստ եղայ ծխախոտէն, եւ բժիշկի գացի, բժիշկը ինձ ըսաւ, որ պէտք է կեցնես ծխախոտը, քանի վտանգաւոր է, թոքերդ լեցուած է, բորբոքած է, դեղեր պէտք է առնես, եւ եթէ շարունակես, ասիկա կրնայ ըլլալ chronic ըլլայ քեզի։ Կը սկսինք վախնալու, ցաւը կու գայ, երբ որ ցաւ կայ, այն ատեն կ'անդրադառնանք, որ փոփոխութեան պէտք ունինք, չէ՞։ Միշտ այդպէս է։ Եւ, դժբախտաբար, դժբախտաբար։ Կ'երթամ ես տուն, կ'ըսեմ, որ աս սիգարեթներուն տուփերը ես կը թափեմ կոր, վերջացաւ, ես պիտի չի ծխեմ։ Ինչ ըրի, որոշումը առի։ Իմ ցաւի ժամանակս, motivated եմ, որ բան մը փոփոխութիւն պիտի ընեմ։ Այդ ժամանակ որոշումս առի։ Բայց ես բան մը ըրի փոխարէն, որ կրնամ յարատեւ մնալ այդ սիգարեթ չի ծխելու մէջ, որովհետեւ ես սովորութիւն ըրած եմ, չէ՞։ Նորէն առտու պիտի արթննամ, տուփը ձեռքս պիտի առնեմ, չիկայ նէ յա պիտի ջղայնանամ, նորէն թափեցի, երանի չի թափէի, հիմա մէկ հատ միայն կրնայի ծխել, օրինակի համար։ Միշտ այդպես է, մէկ հատ մը, վնաս չունի, մէկ հատը ոչ մէկ բան է։ Որովհետեւ ուղեղս պիտի ուզէ այդ սովորութիւնը կրկնել, կրկնել, որովհետեւ իրեն դիւրին է ատիկա։ Այո։ Բայց երբ որ ես որոշեցի, okay, որոշեցի, որ ես աս սիգարեթը հիմա պիտի չի ծխեմ, ինչ առի փոխարէնը, step forward, դէպի առջեւ, որ ես կրնամ ասիկա պահել, աս որոշումս պահել։ Motivation-ը, այո, քեզի ուժ կու տայ ոտքի ելլելու, բայց ինչ պիտի ընեմ ատկէց վերջ, որովհետեւ motivation-ը բարձր չի մնար։ Երբ որ լաւանամ, պիտի զգամ, որ okay, լաւացայ, յալա, ետ կը սկսիմ ծխել։ Այո։ Որովհետեւ սովորութիւն ըրած է, ուղեղս կը պահանջէ կոր ատիկա։ Լաւ, մենք պիտի սկսինք մենք մեզի մարզելու մտածելակերպնիս, որ նոր story մը մէջտեղ բերենք, այդ որ բացութիւն ձգեցինք, որ ես ծխախոտ ծխող չեմ ըսի, հանեցի, okay, տեղը ինչ դրի, ես ինչ տեսակ անձ մըն եմ, Ես իմ առողջութեանս հետեւող անձ մըն եմ։ Եւ կը սկսիմ աս պատմութիւնը ես ինծի կրկնել, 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 մինչեւ այն ատեն, որ իմ ուղեղս հաւատայ, որ ես իմ առողջութիւնս շատ կարեւոր է ինծի համար։ Երբ որ սկսի հաւատալ, սիգարեթը դժուար ձեռքդ կ'երթայ առնելու։ Նոյնիսկ եթէ սովորութիւն ըրած ես։ Երբ որ ես հաւատալու սկսայ եւ ատոր փոխարէն, օրինակի համար, սկսայ օրական քալելու երթալ փոխանակ այդ սիգարեթը ծխելու։ Աւելի լաւ բան մը ընել։ Սովորութիւն մը կար, որ ես ուզեցի փոխել լաւի։ Եւ եթէ լաւի փոխեմ եւ հասկնամ, որ ես այդ սիգարեթը որոշեցի ձգել, բայց տեղը լաւ բան մը դրի, լաւ habit մը, լաւ սովորութիւն մը աւելցուցի իմ կեանքիս մէջը, որ բաց չի մնայ եւ ետ ատոր չիյնամ, կը սկսիմ այլեւս ես ինծի նոր անհատականութիւն մը ընել, որ տեղ մը կու գայ, եթէ կը շարունակեմ կոր եւ կը հաւատամ կոր իրական, որ ես իմ առողջութիւնս ամենէն կարեւորն է։ Վստահ։ Կը սկսիմ այլեւս ըսել մէկին, սիգարեթը հրամցնէ կամ բան մը չեմ հարցներ, տեսակը ինչ տեսակ է, կ'ըսեմ՝ չէ, ես ծխող չեմ։ Վերջացաւ։ Եւ շատ դիւրին կ'ըլլայ։ Առաջին step-ն է, որ պիտի գիտնանք ճիշդ տեղը ինչ դնենք։ Բաց ձգենք նէ, անպայման ետ հինը պիտի գոցէ։ Լաւ, ըստ ձեր պատասխանին, Թալին Պէրպէրեան, ինքնամարզութիւն, ինքնաշխատութիւն, ինքնավստահութիւն, այս բոլորը, բայց նկատի առի թէ ձեր պատասխանէն, հոս պէտք է կամքի ուժ ունենալ։ Արդեօք առանց կամքի ուժի փոփոխութիւններ կ'ըլլա՞յ թէ կատարուին։ Առանց կամքի սկսիլ չ'ըլլար։ Բայց սկսելէն վերջ կամքը պիտի նուազի կամաց-կամաց, որովհետեւ մենք երբ որ կամքը ըրինք, որոշում առինք եւ մեր focus-ը ատոր վրայ դրինք, որ ես պիտի փոխեմ ասի։ Ուրեմն ոչ թէ որ միայն լաւ օրինակներ լսենք կամ լաւ նմուշներ տեսնենք կամ լաւ խօսքեր լսենք շուրջիններէն կ'ըլլայ, պէտք է անպայման այդ կամքի ուժը ըլլայ։ Անպայման, չէ թէ փոփոխութիւն պիտի չընես։ Եւ փոփոխութենէն վերջ է, որ յաջորդ step-ները կը սկսիս առնելու։ Փոփոխութիւնը ըրի եւ իմ կեանքս կը շարունակուի, որ նորէն պրոբլեմ մը ունեցայ, ետ ատ սիգարեթը պիտի առնեմ ձեռքս, քանի անանկ վարժուած էի։ Ճիշդ է։ Բայց focus-ս երբ որ ըսեմ, որ ես ծխող չեմ եւ ես իմ առողջութիւնս առաջնահերթութիւն է, արդէն մտածելակերպս այդտեղ չի հասնիր, որովհետեւ ուրիշ բաներ դրած եմ ու ուրիշ բաներու վրայ focus կ'ընեմ կոր։ Ատոր համար է, որ կամքը շատ կարեւոր է, սկիզբը, առաջին քայլը, որ դժուար քայլը կ'առնես, բայց ատի շատ կ'օգնէ իրեն, ցաւը, կամքը, որոշումը, որ ես պիտի ընեմ, այդ կորովը, բայց երկար ժամանակի վրայ պիտի նուազին անոնք։ Երբ որ նուազին, եթէ տեղը ուրիշ բան մը չես դրած այդ միջոցին, արդէն ետ պիտի իյնաս հին սովորութիւններուն։ Ուրեմն հոս կը դառնանք այդ անձերուն։ Այո։ Իմաստութիւնը անիկա հոն է, որ դուն գիտնաս ինչ պիտի լեցնես տեղը։ Ահա։ Այսպիսի անձերը, որ, ինչպէս ըսինք, հաւանաբար հասնին տեղ մը կամ կէտի մը, շատ լսած ենք, որ մարդիկ կ'ըսեն. «Օ, ես այսպէս եմ, վերջացաւ», կամ «Ես հաստատ չեմ, ես կայուն չեմ, այլեւս ուշ է, ասկէ ետքը փոխելը», կը խօսինք որեւէ մէկ ծրագրի համար, ոչ թէ միայն ծխելու համար, կամ «Բաւարարուած չեմ այլեւս», միշտ այսպէս, գիտենք թէ այդ մէկը ժխտականի է, նեգաթիւի կ'երթայ։ Այսպիսի ըսող մարդիկը ինչպիսի բնաւորութիւն ունին, ժխտակա՞ն են, իրենք նեգաթիւ մարդիկ են կամ ի՞նչ են։ Իմ կարծիքովս իրենք իրենց չեն հաւատար, որ կրնան փոփոխութիւն մը որոշել եւ ընել։ Երբ որ իրենք իրենց կը հաւատան, կը սկսին իրենք իրենց, ըսածիս պէս, իրենց պատմութիւնը, իրենց հաւատացած պատմութիւնը, տեղը ուրիշ պատմութիւն մը շինել եւ դնել։ Որովհետեւ երբ որ կը տեսնես, որ քեզի կը վնասէ կոր ասի, նոյնիսկ քեզի չի վնասեր կոր նէ, ես ասիկա եմ կ'ըսես, ու ով որ կը հաւնի, թող հաւնի, ով որ չի հաւնիր, ինքը գիտէ։ Ահա, վերջացաւ։ Բայց տեղ մը պիտի գայ, որ դուն չես կրնար տեղդ մնալ, աշխարհը կը դառնայ կոր, պիտի վազես հետը։ Աշխարհը ինչեր եղած է հիմա, AI-ը, եւ ինչպէս պիտի հասնինք աս փոփոխութեան։ Ճիշդ է։ Բնական է, որովհետեւ անորոշ ապագայ մըն է, չենք գիտեր կոր։ Կամ մոռնանք AI-ը, պարզ սովորութիւններու մասին խօսինք։ Չուտելը կամ ուշադիր ուտելը, անորոշ է ինծի համար։ Ըսենք թէ ես վարժուած եմ ես առտու նախաճաշս, օրինակի համար, անուշ ուտել, որ գիտենք, որ վնաս է անուշ ուտելը առտու կանուխ։ Պէտք է օրերնիս պրոթեինով կամ ոչ carbs-ով սկսին։ Լաւ, երբ որ ես ասիկա գիտեմ կոր եւ կը շարունակեմ կոր ասոր վրայ, ըսել է, որ չէ, ես ինծի չեմ սիրեր, ես ինծի չեմ հաւատար։ Այո։ So, եթէ կը նեղանամ կոր, պիտի փոխեմ։ Եթէ որոշած եմ չի փոխուիլ, դժբախտաբար, միայն պիտի ըսեմ անոնց, իրաւ շատ կը նեղուիմ ես, պիտի ըսեմ, որ ատ ձեր կեցուցածը, վստահ եմ, որ ամէն մարդ կ'ուզէ փոխուիլ։ Չի կայ մէկը, որ չի կրնար, չ'ուզեր փոխուիլ։ Անշուշտ, անշուշտ, թէ բայց լաւը։ Կամ իրենք իրենց չեն հաւատար, որ կրնան փոխել, so իրենք իրենց խօսքը խօսք է կ'ըսեն, ես ասեմ։ Միայն։ Կամ, չեմ գիտեր, չեն ուզեր փոխուիլ, որովհետեւ իրենց սովորութիւնները, իրենց համար վախ մը կայ, որ ոնտեղը ինչ պիտի ըլլայ, եթէ փոխեմ, ինչ պիտի ըսեն ինծի, ինչի, ժողովուրդը ինծի փոխուած պիտի տեսնէ։ Կամ նոյնիսկ իր շուրջը մէկը փոխուի նէ, պիտի ըսէ, որ դուն շատ փոխուեցար, ասանկ չէիր։ Նոյնիսկ եթէ դէպի լաւ է, որովհետեւ չէ վարժուած ինքը ատոր, ճիշդ է, չէ վարժուած փոփոխութեան։ Այո, այո։ Փոփոխութիւնը իրեն կը վախցնէ։ Երբ որ կը վախնայ մէկը, հիմա անշուշտ բառացիօրէն վախնալ, վախնալ չէ, դողալ չէ, այո, բայց այո, ուղեղը կը վախնայ եւ իրեն կը կեցնէ, որ չէ, մի փոխեր։ Կը վախնայ, այսինքն կը տատամսին, այլեւս չեն ուզեր։ Այո։ Այո, որովհետեւ փոփոխութիւնը իրենց համար չենք գիտեր, տարբեր, եթէ բան մը ընենք, արդեօք ինչ պիտի ըլլայ, արդեօք մարդիկ ինչ պիտի ըսեն, արդեօք ես պիտի կրնամ շարունակել, արդեօք, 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 արդեօք։ Միշտ այդպես հարցման նշանը կայ։ Այս մէկը ուղեղի առողջութեան վտանգ կը պատճառէ՞։ Ամէն ինչի վտանգ, երբ որ կեանքդ ուրախ չես, որովհետեւ եթէ դուն չես մեծնար կոր, չես փոխուիր կոր, ինքնաբերաբար ուրախութեանդ level-ը մէկ տեղ կը մնայ։ Աշխարհը կը փոխուի կոր, ուրախութեան level պիտի իջնայ, որովհետեւ դուն հետը կապ, քայլ չես պահեր կոր։ Ամէն մարդ շուրջդ կը փոխուի կոր, ուրախութեանդ level-ը պիտի իջնէ։ Ուր է որ պզտիկ բան մը դուն սկսիս փոխելու, արդէն ինքնաբերաբար տրամադրութիւնդ օդը կ'ելլէ։ Կամաց-կամաց կը սկսիս ետ փոփոխութիւն։ Բայց այդ courage-ը պիտի ունենաս, կորովը պիտի ունենաս, որ ես ինչ ալ ըլլայ, նոյնիսկ եթէ սխալ ըլլայ, ես պիտի փորձեմ ասիկա, փորձեմ, նայիմ, թերեւս ինծի համար աւելի ուրախ եղայ։ Այո։ Քաջ եղայ։ Բայց իրենք վարժուած կ'ըլլան աս վիճակին։ Վերջացաւ, իրենք կ'ըսեն, որ ես okay եմ, ասանկ ինչ պիտի փոխեմ որ։ Շատ լսած ենք, համոզուած են։ Համոզուած են։ Էլ համոզուած ենը չենք կրնար փոխել, որովհետեւ ինքը ջանք չի թափեր կոր, որ դէպի իր ուրախութեան level-ը դէպի վերն է flash-ը եւ ոչ թէ նոյնը մնայ կամ վար իջնէ։ Որովհետեւ բան մը չի կայ, որ եթէ մենք կեանքի ամենէն աղուոր ուրախութիւններէն մէկը ուրիշին service ընելն է, կրնայ ըլլալ մարդիկ ինծի համամիտ չեն, բայց եթէ խորը երթան, պիտի տեսնեն, որ ուրիշին service ընելն է, ուրիշին ուրախացնելն է, եւ առաւել ես նոր բան մը սորվիմ եւ փորձեմ անիկա նոր բան մը ընել եւ տեսնել, որքան հաճելի բան մըն է Վստահ։ տարբեր բան մը փորձելը։ Այսինքն ես չեմ ըսեր, որ կը յանձնարարեմ կամ, ամէն մարդ ազատ է անշուշտ։ Ես չեմ, մէկուն մը չեմ ստիպեր բան մը։ Այո, ստիպողական չէ։ Բայց կ'ուզեմ իրենց ըսել, որ այդ ձեր block ըրած բաժինէն ետեւ շատ գեղեցիկ տեսարան մը կայ, որ ձեր վրայէն կ'երթայ կոր։ Ուրեմն փոփոխութիւն, քաջութիւն, ապա համարձակօրէն գործադրել։ Համարձակօրէն կ'ըսեմ, այսինքն առանց տատամսելու, առանց վախնալու, առանց մտածելու ետ քայլ մը առնելու։ Միշտ պէտք է դէպի յառաջ, առաջ երթանք։ Ճիշդ այդպէս է։ Ի՞նչ պիտի ըլլայ, մենք կեանք ունինք ապրելիք, ամէն ինչ փորձենք։ Այո, նայենք, որ մէկը մեզի աւելի ուրախ կը պահէ, ուրախ ապրիլը շատ աղուոր ձիրք մըն է։ Անշուշտ։ Եւ ամէն մարդ կը սպասէ, որ ուրախութիւնը իրեն գայ։ Ուրախութիւնը չի գար քեզի։ Դուն պիտի փնտռես, երթաս, ելլես։ Հայ աստղերին թող հետեւին, կ'ուրախանան միշտ։ Մենք պիտի առնենք դադար մը խաղով, բայց նախքան, նամակներ կան եւ գրողներ կան, զանգելու առիթը տուած չեմ, եթէ, որովհետեւ միայն պիտի հեռաձայնեն, միայն պիտի զանգեն, բոլոր հարցազրոյցը զանգելով, միայն մէկ զանգ պիտի վերցնեմ, որովհետեւ գրած էր մեզի Սոսի տիպը, թէ եթէ ես պիտի ձեզի զանգեմ կամ դուք, ինչու չէ, Սոսին հարցումը կը լսենք, հիմա անմիջապէս կը զանգեմ, Սոսի, քեզի, որպէսզի պատրաստ ըլլաս, բայց պիտի խնդրեմ լսես հեռաձայնէն եւ ոչ թէ Facebook-էն, որպէսզի այդ delay-ը չունենանք, ուշացումը չունենանք։ Նայենք ինչ է հարցումը, ապա կը կարդամ երկու նամակներ։ Սոսի տիպ, հայ թագուհի, հայ թագուհի Սթեյսի եւ անուշիկ Թալինը։ Մերսի, բարի եկեր ես։ Թալին ջան, կը հետեւիմ կոր խօսակցութիւններդ, շատ հաճելի են։ Աս ծխախոտը լսեցի, ուտելը լսեցի։ Իմ հարցումս պիտի ըլլայ the following. Շատ անգամ կեանքի, բան, մենք առանց բանի կ'ըսեն, like, ինչ կ'ըսեն, how do I say it? Կեանքի մէջ մեզի կը նետէ պարագաներու, որ քիչ մը նեղութիւններ կը պատճառէ, մանաւանդ անձերու հանդէպ, որ մեզի մօտ են, ընտանիքի member են, բարեկամներ են, անանկ պարագաները, որ մենք, ըսենք, վրաս առնեմ example, control չունիմ եղածին, բայց ինչ կ'ըլլայ կոր, ինծի ցաւ կը պատճառէ, եւ չեմ կրնար կոր, այսինքն մոռանալ, ետ ձգել աս եղածները, նայելով որ չեմ կրնար կոր ձեւով մը օգնել։ Ի՞նչ պէտք է ընեմ։ Okay. Սոսի, առաջին անգամ ըսեմ, քեզի համար չէ ասիկա, բայց ընդհանրապէս մենք կը կարծենք, որ կեանքը պիտի ապրինք առանց պրոբլեմի, որ ուրախ ըլլանք։ Which is funny. That's probably, which is funny. Always we have problems in life. Չի կայ, առանց պրոբլեմի կեանք չի կայ։ Եթէ պրոբլեմ չունենանք, մենք appreciate պիտի չընենք ոչ պրոբլեմ ունեցած ատեննիս։ Երեւակայէ, որ դուն movie-ի մը երթաս եւ ամէն ինչ որ movie-ի մէջը կայ, ուրախ զուարթ երջանիկ ընտանիք մըն էին, ուրախ զուարթ պտոյտի գացին, ուրախ զուարթ եկան, ուրախ զուարթ ալ վերջացաւ։ Կը դիտե՞ս աս ֆիլմը մէկ հատ ալ։ Չես դիտեր։ Կ'ըսես՝ աս ինչ ձանձրանալի ֆիլմն է, ես մէյմն ալ պիտի չերթամ։ Բայց այդ պրոբլեմները, որ կ'ունենանք մենք, մեզի առիթը կու տան, հրաւէրը կու տան, որ մենք մեծնանք կամ փոփոխութիւններ կրենք դէպի լաւը։ Եւ հոն է կեանքին ուրախութիւնը, հոն է կեանքին անուշութիւնը, մէկ խօսքով։ Հիմա դուն կ'ըսես կոր, որ ես ինչպէս կրնամ անոնք ձգել, որ ինձ չի նեղացնել։ Yeah, to move on, yeah. Բան մը, որ ես չեմ կրնար օգնել, չեմ կրնար։ Լաւ, ես հարցում ունիմ։ Okay, ես հարցում ունիմ, երբ որ այդ մտածումները կամ այդ պատմութիւնը միտքդ գայ եւ նեղանաս, ի՞նչ կ'ընես։ Օգա, շատ կը նեղուիմ։ Okay, նեղուեցայ, 1 ժամ, 2 ժամ, 1 շաբաթ, 2 շաբաթ, նստած տեղս կեցեր եմ, կը մտածեմ կոր անոր մասին, չէ՞։ Yeah, my blood pressure goes up. Oh. Կը հիւանդանամ, կը նեղուիմ, չեմ պառկիր։ Այո։ Yeah. Նորմալ բաներ են աս ըսածները, շատ-շատ նորմալ են եւ բնական է, որ ըլլան։ Բայց ես focus-ս ուր դրած եմ, մենք կեանքին մէջը միշտ Մենակ գիտես ինչ կ'ընեմ, Թալին, մենակ կ'աղօթեմ, կ'աղօթեմ, եւ կ'ըսեմ, որ կը յանձնեմ Աստուծոյ, եւ whatever is the best, yeah, ինչ որ պիտի ըլլայ նէ, լաւը ըլլայ։ Որտեղ ես չեմ կրնար։ Եւ քեզի հանգստութիւն կու տայ ատիկա քիչ մը, չէ՞։ Oh, yeah. Լաւ, լսենք Թալինին պատասխանը, Սոսի, նայինք։ Վերջէն ի՞նչ կ'ըլլայ, վերջէն Սոսի, վնաս չունի, թող պատասխանէ, որ ինքն իրեն անդրադառնայ ինչ կ'ըսէ կոր։ Վերջէն երբ focus-նիս ատ նեղացածին, չէ՞։ Թալին ջան, համբերութիւն կ'ուզէ, համբերութիւն, ես համբերութիւնս զերօ է։ Ասի identity ըրած ես դուն քեզի, աս պատմութիւնը ըսած ես եւ identity zero է կ'ըսես կոր։ Ուրեմն բնական է, որ պիտի աշխատիս նոյն ձեւով, սովորութիւններ ունիս, որ պիտի նստիս նեղանաս, որովհետեւ արդէն ուղղակի կը հաւատայ, որ շատ լաւ կէտեր, շատ լաւ կէտեր ունիմ եւ շատ վատ ալ ունիմ, համբերութիւնս below zero։ Yeah, yeah, yeah։ Նայ, մի չատ ըսեմ։ Ես քեզի կը հարցնեմ, որ պարզապէս որ դուն գիտնաս, ինչ story կը հաւատաս կոր։ Ինչ հաւատք ունիս, հաւատք ունիս, որ դուն համբերութիւնդ zero է։ Yeah, yeah, համբերութիւնս zero է։ Ինձի ատեներ կ'ըսեն, մամա, 7 ամսուայ բերեր է, կ'ըսեմ, չէ, 9 եմ, բայց zero եմ։ Կ'ուզեմ ամէն մարդ ուրախ ըլլայ չորս կողմս։ You know, չեմ ուզեր մէկուն տեսնամ ցաւի մէջ, վնասի մէջ։ No problem life, no problem life, գոյութիւն չունի հոս, անիկա միայն դրախտերն պիտի տեսնէին։ Չեմ գիտեր, դժուար է։ Ուրեմն ի՞նչ պէտք է ընեմ, որ շարունակեմ կեանքը։ Կ'ուզեմ, որ նախ անդրադառնաս, որ քու focus-դ ուր է։ Okay։ Եւ որ անդրադառնաս, որ focus-դ միայն աս պատմութեան վրայ է, աս պատմութեան ինչ meaning կու տաս կոր, ինչ իմաստ կու տաս կոր դուն։ Կրնայ ըլլալ ուրիշ մէկը քու տեղդ ըլլայ, ուրիշ իմաստ կու տայ եւ իրեն թերեւս push կ'ընէ, որ ուրիշ բան մը ընէ։ Կրնայ ըլլալ դուն յանձնուած ես, որ դուն համբերութիւն չունիս եւ կը նեղուիս կոր։ Հիմա ես չեմ կրնար քեզի մէկ անգամէն անդրադարձնել, պարզապէս կ'ուզեմ, որ նկատի առնես, որ եթէ you focus on the pain, the pain will grow up. Okay, կը ներէք, հայերէն պէտք է խօսիմ։ Վնաս չունի, վնաս չունի, պարզ, կեդրոնանաս, ցաւը պիտի մեծնայ, որովհետեւ բաւական կարեւորութիւն կու տաս կոր ատոր։ Անի նկատի առեր եմ։ Նկատի առեր։ Լաւ, ի՞նչ կ'ընես կոր, որ ատիկա կենայ, ատիկա օրինակ կենայ, մենակ կ'աղօթեմ, կ'աղօթեմ, ինձի ուժ տայ, կարողութիւն տայ, եւ աս negative idea-ները առնէ ինձմէ, հեռացնէ։ Physiology-դ կը փոխես, տեղէդ ելլելով կը շարժիս։ Օ, հապա ի՞նչ կ'ընենք ամէն օրը տունի մէջ։ Չէ, չէ, ես կ'ուզեմ, որ բան մը, որ դուն enjoy կ'ընես, ոչ թէ միայն տունի մէջ։ Well, I do a lot. Yeah, ամէն ինչը, I have lot of hobbies. Շատ, այսինքն ունիմ ուրիշ, կը կարդամ, puzzle կ'ընեմ։ Բրավո, բրավո, okay։ Focus-ը, այսինքն կը սորվիս կոր փոխել այդ ցաւի բաժինէն ուրիշ տեղ մը, չէ՞։ Which is the first step. Նորէն կու գայ, նորէն կու գայ, Թալին ջան, նորէն կու գայ, չեմ գիտեր։ Սոսի ջան, առանց պրոբլեմի չի գայ, պիտի գիտնանք մենք ինչպէս կարեւորութիւնը սահման դնել։ Ո՞րն է արդէն մտածելու, մտածելակերպը։ Երբ որ ես կը գտնեմ կոր բան մը, որ ինչպէս որ աղօթքը ըսիր, շատ աղուոր բան մը կ'ընես կոր, բայց երկար պիտի չի տեւէ, որովհետեւ դուն դեռ հաւատացած ես, որ ասի ինծի կը ցաւցնէ կոր։ Կրնա՞մ ես աւելի խորը մտնել, նայիլ, բան մը կա՞յ, որ ես պէտք է փոխեմ արդեօք, որ ինծի ասքան չազդէ։ Պէտք է սպասեմ, պէտք է համբերեմ, պէտք է համբերեմ, մինչեւ որ նայեմ ինչ կ'ըլլայ։ Դուն կ'աղօթես, որ Աստուած քեզի բաներ կը ղրկէ կոր, որ համբերութիւն սորվիս ուրեմն, չէ՞։ Ինշալլահ, կը յուսամ։ Ես կ'ըսեմ Սոսին, համբերէ հոգիս, համբերէ։ Սոսի ջան։ Պօլ Պաղտատլեանին երգը պէտք է։ Սոսի ջան։ Anyway, ուրախ եմ ժամանակը։ Focus-ը հոն մի ըներ, պարզապէս ես չեմ քեզի, այսինքն, բան մը ըրէ չեմ ըսեր։ Պարզապէս կ'ուզեմ անդրադառնաս, որ շատ մեծ focus կու տաս կոր այդ բաժինին։ Դուն քեզի փոխելու կամ այդ focus-ը ուրիշ տեղ դնելու սիստեմները դուն ինձմէ լաւ գիտես, քանի դուն կ'ապրիս կոր քու կեանքդ, ես քու կեանքդ չունիմ, ինչ կ'ընես սովորութիւն, ինչ ըրած ես սովորութիւններուդ նայիր, ինչը կը ձգէ կոր քեզի ատքան pain-ին մէջը մխրճուիս։ Well, կը փորձենք, կ'ընեմ, ամէն ինչ կը փորձեմ, բայց նորէն կարծեցի մասնաւոր բան մը կայ, որ Ես պիտի չկրնամ քեզի, եթէ մանրամասնութիւն չգիտնամ։ Այո, կրնամ օգնել քեզի, բայց մանրամասնութիւն չգիտնամ, պիտի չի։ Միայն կ'ուզեմ անդրադառնաս, focus-դ ուր է, որու մտիկ կ'ընես կոր ուղեղիդ մէջը։ Եթէ այդ perspective-ը կրնաս փոխել եւ տեսնել որքան ֆոքըս կու տաս կոր ասոր, այն ատեն որ դուն ձեւը պիտի գտնաս։ Յա, շատ, շատ կու տամ կոր։ Յա։ Ես մէկ բան աւելցնելիք ունիմ, Սոսի, մէկ բան աւելցնելիք ունիմ։ Եթէ կրնամ ըսել, աջիս, խնդրեմ, ես միայն մէկ թելադրանք մը ունիմ, որովհետեւ կան ունկնդիրներ, որ մի քանի հարցեր ունէին, Թալինին հետ կապուեցան, յաճախորդը դարձան եւ արդիւնքները տեսան։ Ուրեմն կրնաս դուն ալ կապուիլ Թալինին հետ, իր յաճախորդը դառնալ եւ այդ արդիւնքները գտնենք։ Եւ կամ, you keep calling me and you will forget your problems. Յա, յա, անի ամենէն կարեւորը։ Okay։ Բարի եկար։ Բարի եկար, Սոսի։ Յուսամ կրցայ քեզի քիչ մը անդրադարձնել ֆոքըսդ ուր է, եւ ատոր համեմատ դուն ալ գտնես ձեւերը։ Յա, ինքը պստիկուց միշտ ամէն ինչին worry, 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 որովհետեւ միշտ ամէն ինչը լաւ, լաւ spoil երբ որ մէկը կ'ըլլայ նէ, վերջը դժուար է քիչ մը shift ըլլալը։ But that's okay. Այո, բայց այսօր սորվեցանք, որ, եւ պիտի սորվինք, դեռ tips պիտի տամ ձեզի, որ սորվինք աւելի դիւրին step առնենք դէպի փոփոխութիւն։ Ճիշդ է։ Շատ դիւրին է խօսիլը, մինչեւ որ ընենք, վարժուինք, անի ամենէն դժուարն է։ Գործադրելն ալ դիւրին է, Սոսի։ Գործադրելը շատ դիւրին է։ Մենք ալ նոյնպէս, բարի եկար եւ մեծ սիրով։ Okay, bye bye, bye bye, bye bye։ Այո, գործադրելը դիւրին է, գործադրելը դժուար չէ, ինքը կ'ըսէ գործադրելը դժուար է, բայց ամէն բան երբ պոզիտիվ ձեւով կ'առնենք, we take it in a positive way եւ կը յաջողի այդպիսով։ Մենք հիմա հասանք խաղին։ Պիտի սկսինք խաղով մը, նախքան անցնիլ յաջորդ թեմային, որ արդէն ժամը այնքան արագ կ'անցնի եւ մենք դեռ ունինք մօտաւորապէս 20 վայրկեան աւարտելու այս հարցազրոյցը։ Խաղին առաջինը բացատրեցի ես հաղորդաշարին սկիզբը, պիտի տեսնենք մէկ վայրկեան, էկրանի վրայ պիտի երեւի եւ ես պիտի հարցնեմ պարզ հարցումներ, այսպէս կատակի ձեւով նստած ենք, երկու քոյրիկներ, երկու բարեկամուհիներ կը խօսինք միասին։ Թալին, պիտի պատասխանէք ինծի առանց այո, ոչ, այսպէս չի կայ, այսինքն ինչ որ այոյի, ոչի հետ կապ ունի, այդ բառերը բնաւ գործածել, չէ, հա, չի կայ անոնք ըսել։ Գլուխս կրնամ շարժել։ Այո, ըսել այդ մէկը։ Ուրեմն պիտի սկսինք, երբ ժամանակը կը սկսի, դեռ կու տամ այսպէս 3 երկվայրկեան, որովհետեւ ժամանակը սկսելուն պէս իմ հարցումս է, չէ՞, կամ հարցումս կ'ուղղեմ, ապա կը տեսնենք վայրկեանները արդէն կը սկսի։ Բարեւ Թալին, լա՞ւ ես այսօր։ Բարեւ Սթեյսի, ես լաւ եմ, դուն ինչպէ՞ս ես։ Ես միշտ լաւ, տրամադրութիւնդ բարձր է այսօր։ Տրամադրութիւնս օդերն է։ Արդեօք յաջորդ հրաւէրը պիտի ընդունի՞ս հաղորդաշարի հիւրը ըլլալու։ Ամենայն սիրով կ'ընդունիմ ես Սթեյսին։ Ես ուրախ եմ, եթէ կարեւորը դուն ալ ուրախ ես, այդպէ՞ս է։ Ես շատ ուրախ եմ։ Լաւ, այսօրուան նիւթը հետաքրքրական կը թուի՞ մեր ունկնդիրներուն, կը կարծես։ Շատ ուրախ եմ, որ իրենք կը սպասէին եւ յուսամ իրենց սպասածին չափ ալ հետաքրքրական նիւթ մը եղաւ իրենց համար։ Կարեւորը դուք ալ ուրախ էք։ Ես շատ ուրախ եմ, միշտ ալ ուրախ եմ, երբ որ դուն հետս ես, ես ուրախ կ'ըլլամ։ Ուրեմն ես ուրախութիւն կը պատճառեմ ձեզի։ Անպայման, ամենուն։ Շատ արագ եմ պատասխաները, մտածելով է կամ վարժութիւն է։ Ըստ երեւոյթին վարժութիւն է։ Ուրեմն ուրախ ենք, միշտ ուրախութեամբ պիտի շարունակենք, ըսիք։ Ես միշտ ուրախութեամբ պիտի շարունակեմ ձեր հետը։ Այո! Լսենք, վայրկեան մը ո՞ւր է։ Ուրեմն, երկրորդ բաժինը երգ մըն է, յայտնի երգիչ է, վայրկեանը եւս պիտի տեսնենք, երբ սկսիմ ես բացատրելու։ Ուրեմն, երգը Արեւ տաք։ Առաջինը։ Տաք արեւ, տաք արեւ, արեւ, տաք է, արեւը տաք է։ Առաջինը ի՞նչ էր բառը։ Արեւ։ Կրկնէ։ No։ Արեւ, արեւ։ Արեւ, արեւ։ Ladies and gentlemen, summer 16, Eddie Berberian, Marco, Mr. Tamtam, Paul T, three, two, one, here we go! Go! Շարունակենք երգով, որովհետեւ մեր այսօրուայ աշակերտը յաջողած է։ Ամառ է արդէն, սիրուս կարօտ եմ, ծովափին նստած, անհամբեր սպասում եմ, որ նա մօտս գայ, շոգի շունչ տայ, ծարաւ սրտիս մի կաթիլ ծով ոյժ տայ։ Կապոյտ աղջիկ գեղեցիկ, քեզնից բացի չունեմ ջերմ արեւիկ, իմն ես, ամրաքնքուշ լիցուհի, մօտեցիր ինձի։ Արեւ, արեւ, աչքերդ խոր արեւ, վառ ժպիտով այրում ես ինձ արեւ։ Արեւ, արեւ, աչքերդ խոր արեւ, դու ես կեանքիս արեւ։ Արեւ, արեւ, աչքերդ խոր արեւ, վառ ժպիտով այրում ես ինձ արեւ։ Արեւ, արեւ, աչքերդ խոր արեւ, դու ես կեանքիս արեւ։ Եարիս գրկած, կրծքիս ամուր սեղմած, անսահման սիրով, սրտերը մեր լցուած, հոս նայուածքները, արեւի ձեւ ջերմ են, համբոյրները շրթունքներ ծայրում են։ Կապոյտ աղջիկ գեղեցիկ, քեզնից բացի չունեմ ջերմ արեւիկ, իմն ես, ամրաքնքուշ լիցուհի, մօտեցիր ինձի։ Արեւ, արեւ, աչքերդ խոր արեւ, վառ ժպիտով այրում ես ինձ արեւ։ Արեւ, արեւ, աչքերդ խոր արեւ, դու ես կեանքիս արեւ։ Սօսի, Տիպ, կը նուիրեմ այս երգը քեզի, որպէսզի շատ ուրախանաս, ճոխանաս եւ մոռնաս այն ինչ որ հոգեր ունիս։ Դիտէ Սթեյսին եւ ուրախացիր։ Դու ես կեանքիս արեւ։ Օպա! Տարպուքա! All right! Let's go! Come on! يلا يا سوسي، عم بتهزي؟ Կապոյտ աղջիկ գեղեցիկ, քեզնից բացի չունեմ ջերմ արեւիկ, իմն ես, ամրաքնքուշ լիցուհի, մօտեցիր ինձի։ Արեւ, արեւ, աչքերդ խոր արեւ, վառ ժպիտով այրում ես ինձ արեւ։ Արեւ, արեւ, աչքերդ խոր արեւ, դու ես կեանքիս արեւ։ Օպա! Արեւ, արեւ, աչքերդ խոր արեւ, վառ ժպիտով այրում ես ինձ արեւ։ Արեւ, արեւ, աչքերդ խոր արեւ, դու ես կեանքիս արեւ։ Մեր յաջողած աշակերտուհին հետ պիտի շարունակենք, որ շատ լաւ ձեւով կրցաւ առաջին եւ երկրորդ խաղին յաջողիլ, բայց նախքան խօսիլը, Նելլի Աւետիքեան, շատ շնորհակալ եմ օգնելու համար, բարեւներ եւ հարցումները ուղարկելու համար։ Ունինք Հրանդուհի Նահապետեան, որ մեր աւստրալահայ քոյրիկն է, հոյակապ նիւթ է այսօրուայ յայտագիրը, վարձքերնիդ կատար, Թալին եւ Սթեյսի, շատ ապրիք։ Հերմինէ Շելեանը կ'ըսէ՝ «Գօ, գօ, գօ, շնորհակալութիւն»։ Անի Ադիլեան դարձեալ Աւստրալիայէն, այսօր մեր սիրելիները կանուխ արթնցած են հետեւելու համար հաղորդաշարը։ Հոյակապ յայտագիր է, բրավօ ձեր երկուքին եւ շնորհակալութիւն Սթեյսի հիւրընկալելու համար, որ արդէն այդ մէկը իմ պարտականութիւնս է։ Գրած են դարձեալ եւս՝ հոյակապ է, շնորհակալութիւն, ինչպէս նաեւ Անահիտ Հովակիմեանը Ֆրանսայէն։ Շնորհակալութիւն, սիրելի Սթեյսի, որ առիթը կու տաս ամէն տեսակի անձնաւորութիւն ունեցող անձերը կը հիւրասիրես, կը հիւրընկալես։ Ուրեմն վարձքերնիդ կատար, շատ սիրուն էք երկուքդ, ապա հազար բարեւներ Թալին Պէրպէրեանին, շատ Հաւանաբար խելացի պիտի գրէ, քելացի գրած է, շատ խելացի նիւթ մըն է։ Շնորհակալութիւն ձեր բոլորին այս գեղեցիկ նամակներուն համար, վստահ Նելլի, շնորհակալ եմ, թէ կ'օգնես եւ կ'ուղարկես, որովհետեւ արդէն հարիւրաւոր նամակները քիչ մը դժուար է մէկ առ մէկ կարդալը, այդպէս որ ներողութիւն կը խնդրեմ ձեր բոլորէն։ Մենք անցեալ անգամ մեր հարցազրոյցի ընթացքին խօսեցանք չափազանց մտածելու եւ յետաձգելու մասին, միշտ յետաձգելը որ կար, եւ շատերուն օգուտ դարձաւ այդ նիւթը։ Այս անգամ պիտի խօսինք շատերու լուռ ձեւով պայքարելու մասին։ Ճիշդ ի՞նչ է լուռ ձեւով պայքարիլ։ Կ'ըսէ՝ ես կը պայքարիմ առանց խօսելու, լուռ եմ։ Ի՞նչ է այդ լուռ ձեւով պայքարիլը։ Լուռ ձեւով պայքարիլ ըսել է բաներ կան, որ մենք կը շարունակենք ընել, որովհետեւ մենք վարժուած ենք անոր, բայց իրականութեան մէջ մենք ուրախ չենք ատոր հետ։ Իրականութեան մէջ մեզի հանգստութիւն չի պատճառեր ատիկա, ուրախութիւն չի պատճառեր անիկա, եւ քանի որ մեզի համար դիւրին է ատի շալկելը, շալկեր ենք, կը քալենք կոր, բայց իրականութեան մէջ, լռութեան մէջ մենք կը տառապինք կոր ատոր մասին։ Լաւ, ձեզի պատմութիւն մը պատմեմ, որ քիչ մը աւելի յստականայ ինչ ըսել է լուռ ձեւով պայքարիլ։ Տառապիլ։ Տառապիլ, պայքարիլ։ 2016-ին ես բունը հաշուապահուհի եմ եւ շատ կը սիրեմ ալ հաշուապահութիւնը։ Բայց աշխատած տեղս 26 տարի աշխատեցայ եւ որոշեցի, որ պիտի փոխեմ։ Ես շատ ուրախ էի, շատ գոհ էի, բայց որոշեցի, որ ինծի համար այլեւս սորվելիք բան մը չի կայ այդ հաստատութեան մէջ, ուրիշ տեղ մը պիտի երթամ եւ սորվիմ։ Բայց երբ որ ինտերվիուներ ըրի եւ գացի, խօսեցայ, թեստեր անցուցի եւ գործի մը մէջ ընդունուեցայ, որ նոյնիսկ պրոգրամը գացի, դասընթացքներու հետեւեցայ, այսինքն ամէն ինչ քալեցի վրան, իմ գործս ըրի, որ պարզապէս ես պատրաստ ըլլամ հոն սկսելու։ Բայց ես իմ միտքիս մէջը ինչ դրած էի միշտ, ինչ էր իմ պատմութիւնս, որ ես ամչցող եմ, ես չեմ կրնար խօսիլ, ես բաւարար knowledge չունիմ, չնայած վերջէն գացի նէ հոն տեսայ, որ իմ knowledge-ս միւսներէն բաւական աւելի շատ է, բայց այդ պատմութիւնն է իմ միտքիս մէջ, որ ես բաւարար չեմ աս գործը առնելու։ Բայց ես վստահ եմ իմ ուժերէս, որ կրնամ ընել։ Այդ քաջութիւնը ունեցայ, որ ես պիտի երթամ աս գործին աշխատելու։ Երբ որ մէկ-երկու օր գացինք փորձելու, ես ալ հաստատութիւնը փորձելու, հաստատութիւնն ալ ինծի փորձելու, ատքան ամչցած հարցումներուն կը պատասխանէի, ատքան ցած կը խօսէի, որովհետեւ ես այդ story-ն ունէի միտքիս մէջ, որ ես բաւարար չեմ աւելի բարձր ըսելու, արդեօք սխալ բան մը կ'ըսեմ, կրնայ ըլլալ ամչկոտ եմ ես, ինչպէս ձայնս պիտի բարձրացնեմ։ Դիմացիններուս կասկած արթնցուց անիկա։ Եւ գործի տէրը ըսաւ, որ կը ներես, մենք չենք կրնար շարունակել հետդ։ Չնայած ամէն ինչ որ ներկայացուցի իրենց, շատ աղուոր էր, շատ ուրախ էին ատկէ։ Բայց ես ինծի անանկ մը ձեւացուցի, որ կամ իմ հաւատացածս ցցուցի իրենց, որ ես ամչկոտ եմ, ես բաւարար չեմ աս գործին։ Որովհետեւ ինչու, ինքնաբերաբար ասիկա ելաւ ինձմէ, որովհետեւ ես ատի հաւատացած եմ, որ իմ ինքնութիւնս ամչկոտ է, իմ ինքնութիւնս բաւարար չեմ, թէեւ knowledge-ս բաւարար չէ։ Ինչ եղաւ, ես հոն, ճիշդ է, որ վնասեցի այդ գործը, բայց այդ գործը ինծի opportunity բացաւ, որ ես աչքերս բանամ եւ իմ պատմութիւնս փոխեմ։ Եւ անդրադարձայ, որ ես ինչ կը սորվեցնեմ կոր իմ աղջիկներուս, ինչպիսի օրինակ մը կը դառնամ կոր, որ վախկոտ ըլլան կեանքին մէջը, օրինակ կը դառնամ կոր, որ չէ, պատին տակէն քալեցէք, ոչ, bold եղէք, զօրաւոր եղէք, լաւ, ասի ես ինչպէս պիտի փոխեմ։ Ասի շատ լաւ կը յիշեմ, այդ օրը կը վերադառնայի կոր գործատեղէն եւ ըսի, որ օթոյին մէջը ինքնաշարժը կեցուցի մէկ կողմ, հեռաձայնը բացի ընտանիքիս, բոլորին մէկ, ըսի, որ ես այսօր գործէն դուրս ելայ եւ մեմնա պիտի չի դառնամ, որովհետեւ ըսաւ որ Տէրը, ըսենք թէ, աւելի bold, աւելի համարձակ մէկը կ'ուզէ։ Ես չեմ ընդունիր այլեւս ատ համարձակ չեղող անձը ըլլալ, ատ ամչկոտ անձը ըլլալ։ Հոն ինքնութիւնս, ես նախ ըսեմ, այն ատեն աս բաները չունէի, knowledge չունէի հոգեկան կամ իմ մտածելակերպի, mindset-ի ատ knowledge չունէի, որովհետեւ ատկէց վերջ է որ COVID-ին NLP-ն առի եւ certificate-ս առի եւ practitioner եղայ։ Բայց այդ ժամանակ իմ ըրածս, օրինակ մը կը բերեմ, որ կեանքի ընթացքին, որ ամէն մարդու հետ կը պատահի, չէ՞։ Բայց որովհետեւ ես ատքան deep մնացած էր մէջս, որ ես ամչկոտ եմ, ես չեմ կրնար ընել տարբեր բան մը, մարդիկ ինծի այլեւս չհաւատալու սկսան, որովհետեւ ես ինծի չեմ հաւատար կոր։ Այդ reflection-ը տուի իրենց, եւ իրենք չէին ուզեր կոր, մէկը կ'ուզէին կոր, որ աւելի ինքնավստահ է։ Ես հոն, երբ որ օթոյի մէջը կեցայ եւ խօսեցայ, աղջիկներուս ըսի, մեմն ալ ինծի պիտի չի տեսնէք, որ ամչկոտ եմ։ Wow։ Եւ պիտի տեսնէք ինչպէս ամէն ինչ, պիտի շնորհակալութիւն յայտնեմ աս boss-ին, որ ինծի աչքս բացաւ, որ առիթը տուաւ, որ ես բան մը փոխեմ իմ մէջս։ Եւ ատոր վրայ աշխատեցայ ես իմ վրայ շատ երկար ժամանակ։ Ատքան deep մտածէի ամչկոտութեան մէջ, որ համարձակութիւն չունէի ես ուրիշ բան մը ընելու։ Լաւ, հոս, որովհետեւ, ներողութիւն, ձեր վարպետը ըսած էր, վարպետը ըսելով, այսինքն տնօրէնը ըսենք, որեւէ մէկը միւսի վարպետ չէ, միայն Աստուած է մեր վարպետը։ Այո, այո, ես Արդյոք, որովհետեւ ինք տնօրէնը ձեզի ըսաւ ամչկոտ էք, հոս իմացաք թէ դուք ունիք այդ ամչկոտութիւնը, համարձակութիւն բնաւ չկայ։ Իմանալն է որ ձգեց ձեզի այդ փոփոխութիւնը կատարէք, այդ ինքնութեան փոփոխութիւնը ըսենք։ Ես ամչկոտութենէ կը տառապէի կոր տարիներ, բայց okay էր ինծի համար, որովհետեւ կը քալէի կոր, մէկը չի ցաւցուց ինծի։ Բայց երբ որ ինքը ըսաւ աւելի համարձակ մէկը կ'ուզենք, եղաւ։ Կարծես ասի վէրքիս դպաւ եւ այդ դպնալն է, որ քեզի ուժը կու տայ, որ առջեւ երթաս։ Մատը վէրքին վրայ Բայց եթէ չի շարունակես այդ ամչկոտութեան տեղ համարձակ անձի պատմութիւնը դնել, այդ ամչկոտութիւնը պիտի մնայ։ Դիւրին բան մըն էր։ Ոչ, բնաւ։ Արդեօք հեչ չամչցայ ատկէց ետք։ Շատ ամչցայ, բայց ես արթնցայ, որ կանդրադառնայի ամէն ատեն, որ կամչնայի, աս պատմութիւնը ինծի չէ, ես վերջացուցի ասիկա, ես հիմա համարձակն եմ։ Եւ այդ համարձակ անձին վերաբերեալ սովորութիւններ եւ ձեւեր եւ խօսելակերպ կամ որեւէ մէկ ձեւի շարժուձեւ սկսայ փոխելու։ Եւ ամէն մէկ պզտիկ step-ը որ կ'ընէի, ես ինծի celebrate կ'ընէի, բրավո Թալին, ասիկա չէիր խօսեր առաջ, հիմա սկսար խօսելու եւ ճիշդը ըրիր։ Անշուշտ որ ես չեմ ըսեր կոր բոլորովին չի խօսելէն մէկ կտոր խօսելու սկսայ։ Որքան ժամանակ կ'առնէ։ Որքան ժամանակ կ'առնէ։ Երբ որ որոշում առի, նայած անձը, նայած ինքը որքան բաց է փոփոխութիւնը ընելու, որտեղ մէկ կողմէ, մէկ անգամէն չըլլար, ինչպէս որ ըսի, թերմոստատս ինձ ամէն ատեն կը յիշեցնէր, դուն ամչկոտ ես, վեր մի ելլեր, ամչկոտ ես, վեր մի ելլեր։ So, ամէն ատեն ես ալ կ'ըսէի, որ իրեն, պարզապէս բանն է, բայց երբեմն բարձրաձայն ալ կ'ըսէի, որ լսէի, կ'ըսէի, որ իրեն չէ, ես ամչկոտ էի, իմ հին պատմութիւնս էր ատիկա։ Իմ հին սովորութիւնս էր ատիկա։ Ես հիմա նոր identity կը շինեմ կոր։ Ներողութիւն, կարեւոր է, պիտի ընդհատեմ, որովհետեւ ձեր բացատրածներուն մէջ անմիջապէս հարցեր կու գան իմ գլխիս մէջ։ Ահա, ուղեղս շատ լաւ արթուն է։ Արդեօք պէտք է անձ մը անպայման ցնցէ դիմացինին կամ կարծր խօսի, որպէսզի ինք արթննայ, ամչկոտութիւնը ջնջուի կամ ինքնութիւնը փոխուի կամ փոփոխութիւններ կատարէ իր կեանքին մէջ։ Միշտ այդպէս է, դիմացինը պէտք է ցոյց տայ կամ կրնայ ինքը ձեւով մը այսպէս ուղեղը արթննալ, կարդալով կամ բան մը լսելով կամ չեմ գիտեր ինչպէս։ Մինչեւ ըսեմ, ամենայն քաղաքավարութեամբ խօսուեցաւ հետս։ Բայց ես արդէն այդ վէրքը ունէի մէջս։ Որքան ալ թեթեւ տուաւ վէրքին, ցաւցուց վէրքը։ Այո։ Յա, այսինքն իմ պրոբլեմիս կամ իմ ունեցած պատմութեանս ցաւիս տուաւ։ Ատի է, որ ինծի motivate ըրաւ, որ ես այլեւս ասանցը չեմ, վերջացաւ։ Այո։ Բոլորովին Եւ ատով համեմատ ստեպները։ Ես վերջէն, երբ որ NLP certificate-ը առի, այն ատեն, սորված ատենս անդրադարձայ ես ինչ ըրած եմ։ Ամէն մարդու հետ կ'ըլլայ, բայց առանց անդրադառնալու կը քալէ ասիկա։ Այո։ Առանց գիտնալու ինչ կ'ըլլայ կոր, բայց որովհետեւ ատկէց վերջ հասկցայ ինչ եղած է, եւ ատ ամչկոտութեան տեղը իմ նոր պատմութիւնս, նոր identity-ս դրի, ինքնաբերաբար ինծի համար այլեւս ամչկոտութիւնը սխալ բան մը կ'ըլլայ կոր, թերմոստատս կը զարնէր, որ դուն ամչկոտ ես։ Կամ ալ եթէ շատ համարձակ ըլլայի, կ'ըսէր, որ դուն շատ համարձակ եղար, չէ, քիչ մը վար իջիր։ Բայց միշտ aware էի ասոր, արթուն էի, որ ինծի չի ճնշէ, ինքը որոշում չառնէ, ես կը որոշեմ որքան պիտի բարձրացնեմ, որքան պիտի վարժուիմ, նոր ձիրքերս պիտի, աս նիւթին շուրջ հմտութիւններս պիտի օգտագործեմ, որ կրնամ կամաց-կամաց բարձրացնել այդ թերմոստատին աստիճանը։ Հստակօրէն, այսինքն պէտք է ինքնավստահութիւն ունենալ, ապա գործադրել, ճիշդ այդ մէկը։ Ես ինձի հաւատամ, որ, ճիշդ, ես ինձի հաւատամ, որ պիտի կրնամ ես ասիկա անել։ Բայց եթէ ետ հաւատամ, որ հին ժամանակին արդէն ամչկոտ եմ ես, ետ նոյն տեղը իջած պիտի ըլլայի։ Հետաքրքրական է գիտնալ, եթէ միշտ պէտք է մենք, երբ մտածենք, այսպէս երբեմն լուռ կը մտածենք, չէ՞, քիչ առաջ լուռի մասին ալ խօսեցանք, որ այդ մէկը պայքարիլն էր, բայց արդեօք միշտ բարձր ձայնով խօսիլը կ'օգնէ՞ մեր ուղեղին, որպէսզի հրաման տայ եւ սկսինք գործադրելու, ալ աւելի ինքնավստահ դառնալու, փոխուելու, ինքնութիւնը բարելաւելու։ Շատ կարեւոր է, որովհետեւ կամ բարձրաձայն պիտի խօսիս, կամ պիտի գրես, որովհետեւ արդէն ուղեղիդ մէջ ատի կը դառնայ կոր, մի կարծեր որ չես մտածեր կոր ատոր մասին։ Անի միշտ կայ, ինչպէս որ Սօսին ըսաւ, ըսաւ, միշտ կը մտածեմ ատոր, պիտի մնայ անիկա, եթէ դուն տեղը ուրիշ բան մը չի դնես։ Անոր համար իրեն ըսի, որ ֆոքըսդ ուր կը դնես կոր։ Նայիր ֆոքըսդ ուր կը դնես կոր։ Եթէ շարունակես ֆոքըսդ հոն դնել, պիտի մեծնայ անիկա։ Անոր համար շատ կարեւոր է ուղեղին տարբեր բան մը ընելը, մարմինը շարժում ընելը, բարձրաձայն խօսիլը։ Ես շատ ատեն բարձրաձայն կը խօսիմ ես իմ հետս։ Ես ալ Երբ որ բան մը գիտեմ, որ, այո, երբ որ բան մը գիտեմ, որ ես ասիկա պէտք ունիմ փոխելու, չէ՞։ Բարձրաձայն, Թալին ո՞ւր է, նորէն հոն հասանք, չէ՞, կեցիր։ Okay։ Մէկ հատ մտածէ ինչ կ'ըլլայ կոր հոստեղը, որ մէկը պատմութիւնը մը ճիշդ է ուղեղիդ հաւատացած, չէ՞ թէ նոր ճամբան գծելու պատմութիւնը ճիշդ է։ Դուն որոշէ։ Այո, որոշումը անձին է միշտ։ Ուրեմն միշտ բարձր մտածել, բարձր խօսիլ իր անձին հետ, գրել, շատ կարեւոր է գրել, այո, այո, ձեռքովը, մինչեւ այն ատեն, որ բան մը մարմինէդ տարբեր բան մը կ'ընես կոր, կեցած մտածած չես։ Մատիտը առիր եւ կը գրես կոր, ատ գրելը, ձեռքդ շարժելը, որովհետեւ ուղեղդ հրաման պիտի տայ, որ ձեռքդ շարժես, չէ՞, հրաման պիտի տայ, որ ատ գիրը գրես։ Լաւ, ֆոքըսդ կը թեթեւնայ կոր ատ մտածածէդ դէպի ուրիշ, դուրս կը դնես կոր ամէն ինչը, կամ բարձրաձայն խօսիս թէ կը պարպես կոր, կը լսես կոր, ուղեղդ ինչ կը խօսի կոր։ Երբ որ կը լսես կոր, արդէն ինքնաբերաբար կը հասկնաս կոր, կամաց-կամաց, ա, ես չէի կարծեր, որ ասքան նեգատիվ կը մտածեմ կոր։ Ես չէի կարծեր, որ ասոր մասին ասքան գէշ կը խօսիմ կոր։ Օրինակ, միտքիս մէջը։ Ուրեմն հոս օգնած կ'ըլլանք ուղեղին, որպէսզի լաւ տպաւորուինք։ Բարձր խօսեցանք, գրեցինք, այո, անդրադառնանք, որ ուր ինչ կը մտածենք։ Ատենը մէյ մը չեք ընենք, արդեօք ճիշդ տեղն է մտածելակերպը կամ նորէն ինկած է, խորունկները գացած է։ Լաւ, նախքան վերջին հարցումս ուղղելը եւ ձեր խորհուրդները լսելը, այս ձեւով ինքնութիւնը կը թարմանա՞յ։ Անպայման։ Եթէ դուն որոշումը առած ես եւ կը սկսիս կոր ստեպները առնելու եւ առիթը չես տար կոր հին ձայները, հին ինքնութիւնդ քեզի իշխելու, անպայման որ կրնաս, շատ դիւրին է։ Պարզապէս քու, կ'ըսեմ որ, հաւատացածդ սկսիս ուրիշ պատմութիւն մը հաւատալ։ Նախքան ձեր խորհուրդը լսելը, ես պիտի խնդրեմ ձեզմէ, թէ ինչ ունիք ըսելիք կամ ինչ խրատներ, խորհուրդներ ունիք տալիք այն մարդոց, որ միշտ կ'ուզեն իրենց անձը լաւ հասկնալ, որպէսզի կարողանան փոփոխութիւններ կատարել, ինքնութիւնը բարելաւել, փոխել եւ որ մէկ միջոցներով կարող են։ Նախ կ'ուզեմ ըսել, որ ճակատէն կը համբուրեմ այդ անձերը, որ իրական արթուն են եւ կ'ուզեն դէպի լաւը փոխուիլ, այդ կամքը ունին, սկիզբը կամքով կը սկսի, բայց վերջէն որոշումով եւ ատոր հիման վրայ ստեփներ առնելով, շատ կ'ուրախանամ, անանկ անձեր տեսնեմ նէ, եւ թող շարունակեն, նոյնիսկ ապագային, եթէ տեսնեն նէ, որ yet they are out of their trail, no worries, ետ track կրնան ընել, որովհետեւ բան մը չի կայ, որ մէկ անգամէն կը փոխուի, կամաց-կամաց կը փոխուի, Այո։ Պզտիկ-պզտիկ քայլեր առնելով, շատ մի ձգէք ձեր ուղեղը վախցնէ ձեզի կամ վախնայ ձեր որոշումներէն, ձգեցէք, որ կամաց-կամաց, պզտիկ-պզտիկ, բայց stable, զօրաւոր քայլերով դէպի առջեւ երթաք։ Մի ըսէք, որ ես փոխուեցայ, բոլորովին ուրիշ անձ եմ։ Չի կայ անանկ բան մը։ Ես որոշած եմ փոխուիլ step by step։ Ես որոշած եմ միայն վաղն ալ պոզիտիվ մնալ։ Միայն վաղը 24 ժամ պոզիտիվ պիտի մնամ։ Ատի թող տեսնէ ուղեղդ, յաջորդին կը քաջալերուի, յաջորդ 48 ժամն ալ պոզիտիվ մնալ, յաջորդ 36 ժամն ալ պոզիտիվ մնալ։ Եւ ասանկով կը շարունակուի։ Բան մը չի կայ, որ մէկ անգամէն փոխուած է եւ անանկ մնացած է։ Շատ գեղեցիկ խորհուրդ էր, բայց հարցում մը ունիմ, շնորհակալ եմ Նելլի յիշեցնելու համար։ Անի Ադիլեանը կը հարցնէ, what if the person does not want to change, եթէ անձը չուզեր փոխուիլ, ի՞նչ կրնանք իրեն ընել եւ ինչպէս օգնել, որպէսզի օգտակար դառնանք, ինք փոխուի, որովհետեւ ինքն ալ մեզի շատ վար կը տանի, տրամադրութեամբ, այսինքն, դէպի նեգաթիվի կը տանի։ Շատ, շատ, շատ բնական եւ սովորական հարցում մըն է, որ կը լսեմ։ Ի՞նչ պիտի ընեմ դիմացինիս, որ ասանկ չըլլայ։ Չենք կրնար բան մը ընել, շատ, շատ կը ներէք, որ աս պատասխանը կու տամ, որ, բայց իրականութիւնը կ'ըսեմ, որ եթէ անձը փոխուիլ չուզեր, չենք կրնար իրեն փոխել։ Մենք կոնտրոլ չունինք այդ անձին վրայ։ Մենք կոնտրոլ ունինք մենք մեր հասկցած իմաստներուն վրայ, մենք մեր մտածումներուն վրայ, եւ հոն է, որ կրնանք փոփոխութիւնը ընել։ Եթէ կ'ուզենք, որ օգտակար դառնալ դիմացինին, պարզապէս ես օրինակ պիտի դառնամ իրեն, որ կրնայ ըլլալ առնէ մեր օրինակէն, օգտուի մեր օրինակէն, կրնայ ըլլալ ոչ, բայց մենք մեր պարտականութիւնը, եթէ կը սիրենք այդ անձին, ըլլալ այդ տեսակ, որ այդ անձը կ'ուզենք, որ մենք ըլլայ։ Այսինքն, եթէ դիմացի անձս նեգաթիվ է, չեմ կրնար ես իրեն ստիպել, որ պոզիտիվ ըլլայ։ Բայց ես կրնամ ես ինծի պահել պոզիտիվ state-ի մէջ։ Եւ որոշել, որ իր տուած խօսքերը կամ բացատրութիւնները կամ ըրածները ինծի պիտի առնել եւ քալել անոնց վրայ։ Չեմ գիտեր, եթէ լսեցիք աս բաժինը, որովհետեւ կարծեմ նորէն կտրուեցաւ։ Քիչ մը ընդհատուեցաւ, բայց յստակ էր, լսեցինք։ Այո, ինչպէս որ քիչ առաջ կը խօսէինք, որ Սթեյսի, նաւը ջուր չի մտնար մէջը, մինչեւ այն ատեն, որ ատքան մեծ ծովին վրայ կրնայ ըլլալ, բայց նաւը կրնայ վրան միշտ մնալ։ Բացի եթէ նաւը ճեղք ունենայ եւ այդ ճեղքէն ջուր մէջը մտնէ, այն ատեն կը սկսի ընկղմիլ։ So մենք պիտի ըլլանք այդ նաւը, որ ճեղքը չունի։ Մենք պիտի ըլլանք այդ նաւը, որ մենք հաստատուն ենք, մենք մեր համոզումներուն, մենք մեր հաւատքին, մենք մեր ինքնավստահութեան վրայ եւ hopefully, որ դիմացինը կը տեսնէ անիկա։ Տեսաւ, տեսաւ, չի տեսաւ, դժբախտաբար բան մը չունիմ ես իրեն ընելիք։ Տեղը պիտի գայ, օրը պիտի գայ, ինք այդ հասունութիւնը պիտի ունենայ, որ տեսնէ տարբերութիւնը, որքան աղուոր բան մըն է պոզիտիվ ըլլալը, քան թէ նեգաթիվ ըլլալը։ Անշուշտ։ Միշտ հաճելի է։ Ամէն ինչ իր ժամանակը ունի, կ'ըսէ Աստուած, չէ՞։ Իմ ժամանակիս հաւատացէք։ Ճիշդ է։ Ինտերնետի հարց սկսանք ունենալու, Թալին, անմիջապէս ձեր վերջին խօսքը լսենք, որովհետեւ քիչ մը ընդհատուած կը լսուի, գիտեմ թէ Լիբանանի մէջ այսպէս հարցեր միշտ առաջ կու գան, եթէ ունիք վերջին խօսք, խորհուրդ կամ ըսելիքներ, սրտագին խօսք, այն ինչ որ ունիք, յուսամ ձայնը յստակ կ'ըլլայ եւ սիրով կը լսենք, հրամմեցէք, հաճիք։ Յուսամ։ Ես կ'ուզեմ ձեր միտքը միշտ արթուն պահէք, որ ինչեր կը դառնայ կոր ձեր ուղեղին մէջը, եւ չի ձգէք, որ ընկղմիք ձեր մտածումներուն մէջը։ Փոփոխութիւն կ'ուզէք կոր, փոփոխութիւնը ինքնիրեն պիտի չի գայ։ Դուք պիտի երթաք քովը, դուք արթուն պիտի ըլլաք։ Եւ կ'ուզեմ ձեզի պզտիկ ասանկ խաղի լոյս բառը, միշտ լոյսը, որքան ալ մութ ըլլանք նէ, մութի մէջ ըլլանք նէ, ճեղքէ մը լոյս կը մտնէ, չէ՞։ Այո։ Այդ ճեղքը միշտ փնտռեցէք։ Եւ լոյս ըսելով, մէկ վայրկեան լոյս բառին տառերը առէք, լիւն, ո, յուն եւ սէ։ Սէ։ Եւ ըսէք, լոյսը, դուն քեզի ըսէ, լոյս բառը, լյով սկսանք, չէ՞։ Մէկ վայրկեան լռէ եւ աղմուկը անջատէ ուղեղէդ։ Ինչ կը դառնայ կոր մտածումները անջատէ ուղեղէդ։ Ո-ին պարագան, լն, լռէ եւ անջատէ։ Okay։ Ո-ն, ուշադրութիւն դարձուր իրականութեան։ Արդեօք աս մտածածներս ամէն իրականութիւն են կամ ես կը մեծցնեմ կոր հարցը, ուրիշ սինարիոներ կը յօրինեմ կոր, որ փաստեմ, որ իմ մտածածս ճիշդ է։ So, ուշադրութիւն դարձնենք իրականութեան։ Յին, յարմարցուր քայլերդ, որ դուն կրնաս քայլերդ դէպի առջեւ երթալու։ Այսինքն, ֆիզիոլոժիդ փոխէ, ուրիշ պոզիտիվ մտածում մը միտքիդ մէջ բեր։ Ինչ enjoy կ'ընես, ատիկա փորձէ ընել։ Ձեւը գտիր, դուն ինչով կրնաս փոխուիլ, այդ խոր մութին մէջէն դէպի լոյս ելլել։ Անշուշտ, ամէն մէկը տարբեր տեսակ, ամէն մէկը ձեւով մը ինքը կը գտնայ ատիկա, անոր համար դուն քեզի գտիր այդ ձեւը։ Իսկ սն, սորվիր դուն քեզի վստահիլ, հաւատա դուն քեզի, որ կրնաս ընել։ Եթէ հաւատաս, ամէն աս մեր խօսածը շատ դիւրին կրնաս փոխել։ Այո, ժամանակ կ'առնէ, բայց շատ դիւրին է։ Բոլորը քովս արձանագրեցի, որպէսզի գործադրեմ եւ բարձր ձայնով ըսեմ, թէ իւրաքանչիւր Միտքերնիդ պահեցէք, լոյս, մութէն լոյս պիտի ելլենք։ Կարեւոր է։ Երանի բոլորը այսպէս մտածեն։ Այնքան հաճելի տեղեկութիւններ կը փոխանցէք միշտ, եւ միշտ ու միշտ պիտի կրկնեմ ես, լաւագոյն մտածելու կարողութեան մարզիչ Թալին Պէրպէրեան իրականութիւնն է։ Շատ հաճելի էր, անկարելի թէ մենք միայն մէկ ժամ խօսինք, միշտ կը խօսինք երկար, որովհետեւ տեղեկութիւնները, որ կը փոխանցէք, հարուստ տեղեկութիւններ են, եւ բոլորս մենք կը սորվինք իրարմէ, իրար լսելով, ապա գործադրելով, դառնանք լաւատես, դառնանք միշտ պոզիտիվ մեր կեանքի մէջ, եւ ուր որ լաւութիւն կայ, հոն ներկայ ըլլանք, մեր positivity-ն հոն ցանենք, ապա բաժնենք եւ տարածենք մեր շուրջիններուն։ Շատ ուրախ եմ այսօր դարձեալ հիւրընկալելու համար, ուրախ եմ, թէ գոնէ այս վերջին լոյսի բացատրութիւնը յստակ լսեցինք, որովհետեւ քիչ մը այսպէս ձայնի հարց կար ձեր մօտ ինտերնետէն, բայց շատ լաւ ընթացաւ ամէն բան, դարձեալ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ։ Մենք կը տեսնուինք երեք ամիսէն, որովհետեւ ըստ երեւոյթին երեք ամիս անգամ մը Ռատիօ Սթարզի հիւրը կ'ըլլաք։ Շնորհակալ եմ Թալին Պէրպէրեան հրաւէրս ընդունելու համար եւ այս բոլոր հարուստ տեղեկութիւնները փոխանցելու համար։ Մենք դարձեալ կը տեսնուինք, ես շնորհակալութիւն կը յայտնեմ եւ ձեզի բարի գիշեր։ Բարի գիշեր բոլորին։ Ճակատագիրն այս անիրաւ մեզ հեռացրեց։